Hello, divine folks. It is your girl Narisse back again with another live stream, and it's Wednesday vocal practice, which I think we've been doing for about 2 months now, just about. Um, Now, this vocal practice is going to be a little different because what I had been doing in terms of like all the like old school R&B songs were in preparation to the previous gig that I had. Oh yeah, that's what I wanted to do too. I knew there was another thing that I wanted to talk about on live stream. Um so I'll do that before we get into practice. Let's talk for a little bit. But this time this talk isn't going to be like super intense. It's going to be me just highlighting a win. Um so I didn't want to specify too much of the gig, despite people probably knowing what it was going to be about anyway. Just at least trying to imagine my life with some privacy. Um, but for vocal practices, I, for those who have been watching, I've been doing old school R&B songs, a little bit of new school songs, some originals, but just making sure my vocals are strong. I thought it was important to do like a separate practice, at least 2 days throughout the week where I'm practicing guitar and vocals. But on guitar practice, I'm practicing vocals too. It's just the focus is that I'm getting more comfortable singing and playing guitar at the same time, and then getting my guitar playing stronger is primarily the goal for those practices. But vocal practice, the goal was a little bit different, of course, to like build the strength of my voice, but also to be able to perform for hours straight. Because I mean, people who are great, like the greats, perform concerts for an hour and a half, 2 hours, even longer. And to be one of the greats, you have to do what the greats do. And that's why I was aiming to practice for that long. And then not only that, but because it was advised to me to learn as many cover songs as possible, and at least like more than 10. So that's why I had like a bunch of songs that I was working on, at least like 20 songs or something like that. There was some that I skipped because I was like, all right, look, that's probably not going to make the set list. I'll work on that song later. But I was doing that in preparation for the booked gig that I had last week. And because it was at a nursing home, and I knew that the demographic would primarily be some older folks. But part of me was like, I wanted to include like some new school R&B music just to mix it up a bit, and plus it was filler songs for me, so not everything was old school. And I'm glad that I did that, because even though I'm pretty sure, being that I mentioned on my in these live streams that I was struggling with some of the lyrics, and really grilling down the lyrics, especially with "Gonna Love Me" by Tiana Taylor. People were looking like, "Are you gonna mess up the lyrics?" But not only that, but the workers were that demographic of people who were a little bit younger, who would know those songs, and so that had me thinking like, okay, you know what? Like, although I made the set list with the patients in mind, um, it gave me a different perspective that there's other people enjoying the music too, like the people who work there. And although they're working, but having their, the things that they might want to hear in consideration too, despite whatever the vibe was going on there. But for me as an artist, I want to make sure I'm considering everybody, and everybody's having a good time, and there's music that everybody can enjoy. And I'm sure they grew up hearing the songs that I played. But I was unsure about the Tiana Taylor song, because I'm like, I don't know if the audience would really know it that well. But then when they were like singing along to it, I was like, okay, all right, cool. So there's people who know this song, and I wasn't really thinking about curating the set for people who work there too. And that kept me that opened my perspective in terms of how I put a set list together. So that was a cool experience, or at least that was a good note for me to keep in mind when I do my work. But it was a good moment for me, just in my musical career as an independent artist, but also as a businesswoman, as someone who's owning my own record label, building this thing from the ground up, getting it up out the mud. They tried to bury me.
Didn't realize I was a seed and I was going to grow, and not the pod, but a seed, baby. More life. um, I know Ralph Smart says that. So I'll give credit where credit is due, even though, hmm. But anyway, but yeah, so I had the gig this weekend. Sorry, Angie is like on me, and my lips are a little dry. But it was worth your while. So I had that performance, and all my vocal practices were curated with that performance in mind. And and guitar practice was done with my cafe improv performance in mind. And my televised performance at Cafe Improv was televised the same day that I had that booked show. And it was the first booked gig that I did on my own where I had a check paid to my company. And I'm so proud. I worked really hard at putting that together, making sure the songs were well curated and just getting comfortable with stage presence, just because I know that can be a critique. And my main thing was really grilling down the songs, but I wish I spent more time on stage presence. But I mean, it's a process, it's growth. It's a part of the journey. And I mean, I was satisfied with my stage presence, but me being the artist that I am, I'm like, ooh, okay, I like when I stand like this or this angle. So, and then I recorded it too. So I'm not sure if I'm gonna like put a video together or anything like that to post, but it'll probably be more for me to watch, to critique myself and look and see like, okay, what can I do better this time? Where did I mess up? What was going on in the background? Because it's one thing when you practice, but it's another thing when you're in front of an audience and there's moving parts happening when you're performing. And so even though like shenanigans be happening, I know that's something that I have to work on, is getting comfortable, staying focused and staying in my zone despite whatever's going on outside of me. So I know that that was a lesson as well. And people talking to me in the middle of me performing, I'm like, okay, I'm trying to sing my song. And I'm like, respectfully. And I get it, but part of me is like, now look, my volume is as high as it's gonna be. I know y'all hear me in the back, okay? Respectfully. But these are real things that happen when you're performing. So despite the moving parts that were happening, I'm grateful for the challenge because it's teaching me, it's forcing me to learn and grow as an artist. And yeah, I'm grateful for the experience. And I'm grateful to say that I was able to book a performance on my own that I did myself. So yeah, I'm very proud of that. And then of course I have my televised performance now. I missed the performance, so I wasn't able to see it. And I was under the impression that the show starts at 6:30, but it started before then. And of course, when I happened to see that it was on, it was towards the end of my performance. And I think at that point, that was the second time it was. Well, no, I thought it would have been like the first time it would have been showed, but it looked like the same performance for earlier that week. So I don't know what their process is, but quite frankly, I feel like anything they would have told me, it would have been something would have been, I don't know, different anyway. But either way, I can still say that I not only had a booked performance, but a televised performance, and I was able to, sell my music at the Cafe Improv show. And mind you, I wasn't even expecting that. Like, I brought my stuff knowing, like, if you stay ready, you ain't got to get ready. But in my mind, I'm so used to just like hustling and just dealing with rejection and challenges and people not giving you a chance, that I was, not in a limited mentality. Like, because obviously there's a part of me that knows that I'm going to break through that if I even felt the nerve to have all my merchandise with me and be prepared for that. But
when it happens, it's like, oh shit, oh, somebody's actually buying my stuff. Oh, look at that. Somebody actually wants to buy my CD. When it happens, it's like, oh, wait, okay. um, you know, and I'm grateful that I was able to receive that moment because, when you go through so much pushback and rejection and attacks and ridicule and all these things, you forget that, you know, regardless of whatever people's intentions or motives are, there it makes you grateful, or at least me. I can't speak for everybody, but it makes me grateful for those little things. And I've always been like that anyway. Just grateful for the small wins, like being at the laundromat and pushing my products, which I see might have inspired some people who've inspired me. Um, but really pushing myself out of my comfort zone and being like, look, I gotta push this product. This is my only source of income right now. And not only that, but I really have to hustle and grind and get this thing out the mud. And I made a sale. Somebody bought some Palo Santo for me, even though I feel like them paying in ones was intentionally shady. But regardless of that, hopefully they use that Palo Santo and it cleanses the vibrations and raises their vibrations. So, I'll see the silver lining anyway, regardless of a circumstance. So, and I'm grateful nonetheless, is my point in saying that. So even though it was that one sale of the day in person, and then not only that, but later on that day, that was when someone purchased my EP from a live stream. So just grateful that those little wins in those moments, like that matters. And I know other artists that's ever been in the situation where you really had to push it, and you run your own ship, and you're out here hustling, really selling it out the trunk of your car for real. Like those little moments are valuable, and hopefully things that I wish for other artists to not take for granted, because it's a special part of the journey. And I know it's something that I'm not going to forget and take for granted. And so to have a well, I guess not necessarily a full circle moment, but just like an evolution in my career of having a booked show, preparing for it, putting a set together for it. So the night before I built my set, I know I had enough time earlier in the day, but I don't know, for whatever reason, I really get my creative um, juices flowing like at night. And just different ideas come to me at that point, and just like the energy to be like, okay, I don't know, maybe it's like the silence of the world. It's like everybody else is like out the way, and now I can focus on like masterminding my creativity. So, and then there's times during the day where I can be like super productive in that way too. So I don't know, either way, I was up late that night, and I was like, okay, if I do this performance, it can't be boring. Like, it can't just give me like giving an outfit and singing. So like, it has to give something a little bit more. So with the equipment that I had, like I had my speakers and I had an amp that I was using for the microphone, and I decided to put it on my table. And usually I'll bring my table in case I need to set up for my merchandise. But I knew for the audience that I was performing for, I wasn't expecting people to purchase anything. So I was like, let me just bring my table anyway, because I wanted it to look a little bit more professional than me just like plugging up my phone and playing the songs. So I'm like, okay, let me do this on my computer with my Sade sticker. And have my speakers and everything set up. And then I was like, oh, what if I put like flower decor on here? And then I was like, oh, let me add some crystals. And because, and then again, also another point that I want to say, like, aside from me just being really proud of having that moment in my career of booking the show and then having the televised performance and then having that moment happen in the same day, I was proud mostly because I curated both shows, even though they were different types of sets. Like Cafe Improv performance was more acoustic, guitar playing, slower songs. And then um even with the nursing home performance, it was some like slower songs. I had some upbeat songs in there too, but it was mostly like ballad love songs.
It was a different vibe though. But regardless of the vibe and the style of music, it being old school R&B and then something a little bit more acoustic mixed in with the originals, both were curated with the intention of adding an element of love and healing. And even though my guitar songs are a little bit like sad girl vibes, emo, with Otherwise and Alumni, I ended with Divine because I wanted to end with a note on love. And then I played my sound bowl. And then I also was talking with the audience about just being imperfect humans and wanting to grow and evolve and be better. And not only that, but also with my performance at the nursing home, I played the sound bowl at the beginning and the end of my set. And I felt like it was important to add those elements. And I realized in playing back, hearing the sound bowl couldn't really be heard that well. So I gotta keep that in mind too, like um the sonics of it. But the intention and the energy was there to add an element of healing, raising the vibration, love, and inspiration. And that's why I perform Man in the Mirror. That's why I perform with the sound bowls. That's why I'm intentional about putting in the extra work in terms of my setup, having my flower decor on my mic stand and on the table and everything like that, and using those elements and taking the things that people might throw at me to be a negative and transmuting it into a positive. So going off of the whole echo narcissist whatever shenanigans, I've always been one to love flowers and be like a earth child and be very feminine and into floral decor. That's always been my vibe, and I'm not gonna let some trash Greek mythology story. So no shade to Greek mythology, but it's just not good. Not a good story. It's just not. Like, the storyline could have been better, But I'm not gonna let that throw off an aesthetic that feels true to me, regardless of that. And anything that might be seen as a tragedy or things where they're referencing, echo and all of these things or whatever the case may be, I'm going to take that and make it beautiful. Hence, singing Man in the Mirror and making a change. So, and you know what? And the thing that's crazy about that is, narcissist being cursed into being in love with himself. If anything, that can be, we can shift that into thinking, okay, yeah, look at your own reflection and love on yourself and have self love. And, people try to, and yeah, sure, okay, fine, he like drowned in the water or turned into a flower, whatever the case may be. Okay, whatever. But you know what? How about we baptize ourselves in this water? How about we bless ourselves in water? How about we love on our own reflections and look at the beauty of nature around us? It doesn't, like, I refuse to let things that symbolize beauty for me in nature be turned into a negative into my life. Like, I'm just not going for it. And again, I didn't name myself. So, wherever this narrative ideology came from, whoever started that whole thing with echo narcissists, if it had any relation to people who had a hand in naming me, I think that's a little sus, but whatever. And again, what I feel my power is taking things that people try to throw and make a negative or manifest a negative and say, fuck that, I'm making it a positive. Whereas you all might be trying to be low vibrational and try to curse my energy. I'm going to be in this space and I'm going to bring love. I'm going to raise the vibrations. I'm going to raise my own standards and my own self and self love and show beauty and femininity and elevation and be an example of that and challenge other spaces to raise their vibrations to where I'm at. And if it's higher than me, cool, teach me how to be better. But I refuse to lower myself to where other people's vibes are based on whatever perception that you want to have or whatever might be going on. And just in a very general sense, there's some people who just need their spirits lifted. There's some people who might be going through stuff and maybe having a hard day, having a hard time. And again, something that I've said many times before, and I'll continue saying, I truly feel music and comedy are strong elements that can save lives and lift people up. So if I can do that with my talent and do that with my gift, then I'll do that.
and I feel like that's why I'm here. And regardless of anything that people try to say about me or do to me or whatever the case may be, I know the narrative that I create for my life and what I stand for as a woman and what transmutes into my work as an artist is that I know from my life I want to be the example of, yeah, you can do these things, you can make these mistakes, but you can move past that. You can evolve past that. You can fall down in life and get yourself back up. And in the midst of you getting yourself up, you can show other people what it looks like to get up. You can show other people what it looks like to be resilient. You can show other people what it looks like. It doesn't matter what season that you're in, you can overcome it and you can elevate from it and learn from that season in your life and show other people and pull other people up. Even if some of those people might be trying to pull you down, but still having the compassion and the love and the discipline to see the bigger picture and not let it rattle you and not let it get to you and still see the best in people, even when they might not see it in themselves, and still have the nerve to go into spaces and declare that you're going to raise the vibration from your energy and your presence. And regardless of whatever people try to throw your way, you're firm in who you are and what you stand for, and knowing your faith for me as a child of God, and knowing that my purpose is in music, my purpose is in inspiration and motivation and showing people it don't matter. You can say all these things about her, you can do all these things, you could throw all of this, you could try to ridicule her, you could try to, expose her secrets, say, oh yeah, she used to do that, used to do this. Yeah, but look at what I do now. Look at who I am now. Anything you throw my way can't stop me. And I just refuse to stop because there's a bigger purpose with my life, regardless of the petty drama things that people like to discuss. Because it's more than just me singing my songs, it's more than just me booking gigs and getting paid. Yes, those things are exciting. But for me, it's a bigger purpose, it's a bigger mission and healing and elevating and inspiring people and letting people see, like, damn, she's still going. Like, damn, after all of that, after they done said this, after they done did this, damn, they was doing that to her and she's still going. Yes, I am. And if I can still go, you can still go too. If I can still elevate and care to better myself and not be bitter and not be the villain, and many times where I could have been the villain and could have been petty and spiteful and bitter and aggressive and, on the offense and attacking people. There's many times where I could have fell into that. And there's moments where I do that in ways to defend myself and fight back. But where it really matters is that I'm still here and I still have work to do. And I don't care about how many artists can try to take lines from my songs and not give me any credit and lie about it. And people in the industry recognize my work and my genius and my work ethic and take advantage of that and try to make these references of, again, this trash Greek mythology story. You can't tear my spirit down. You just can't. Because, like I said, my purpose is bigger than y'all petty activities. And that's my TED Talk. And I'm proud of myself. I'm proud of where I am. I'm proud of my growth. I'm proud of the things that I was able to accomplish on my own. And sure, there might have been things happening behind the scenes or whatever the case may be, but apparently, those things don't exist. If other people want to act like shit don't exist when I address it, then I'll act like they don't exist either. And know that I put the work in to earn that opportunity. I made the phone calls. I did these practices. I worked on these songs. I put this set list together. I practiced consistently week after week and did the work and showed up early, even though I wanted to be earlier.
but still early nonetheless, and was able to set up, make sure all my stuff was organized and put together. I had a whole process of how I go about putting a set together and building my stage. And hi, how are you? Um Building my stage, like making sure I have all my stuff organized, because I'm literally a one woman show right now. It's not like I have a stage crew that's building my stage yet. Um but in this part of my journey, despite, the outside things, I'm just grateful for the successes for me. And again, I know I still have to work my way to a point where I can go into spaces and know that I can trust that I'll be treated with complete respect, and people are going to take care of me, and people are going to make sure I'm good, and know, like, oh shit, Narisse is going to be here, so we got to make sure shit is right. I'm willing to do the work to earn that space of my career. But right now, I'll be grateful, even with the little shenanigans or whatever the case may be. Um, I'm glad you're good. I saw that I think you might have followed earlier today from our earlier live stream. So welcome back. Um, Thanks for the love. But yeah, I know I'm at a point in my journey as an artist where I am the one building the set. I am the one putting the decor together and designing it with the things that I have in my house. I'm the one styling myself, putting the outfits together, doing my hair and makeup. I'm the one, doing all those things. And it can be a lot sometimes. It could be a little overwhelming, especially because the start of my musical career was in a band with assistants. So it wasn't like I was doing everything on my own. But in this season where I am doing everything on my own, I'm proud. I'm proud of the work that it takes to do it. I'm proud to build the table, to, prepare a table in the presence of enemies. I mean, I really don't care to build a table in the presence of enemies, but just for the sake of referencing Psalm 23, but also literally building my table, building the table of Neomac Entertainment, um, my company that I can say is my company, and really seeing the fruits of my labor of designing the invoices, making the business cards, and designing the products and the merchandise and putting the website together. All of those things. I'm proud. Thank you. Thank you. I'm proud of that. And even at this stage, to say, like, I have my first televised performance, and just being in that stage of my career, I'm very grateful. I'm grateful. I don't take it for granted. I know this is going to be a moment that I'll remember, and I mean, even in times with Down to Mars, when we started doing like smaller gigs and we would get paid, like the first time we got paid to perform, it was like, oh, look at us, we making money. Like, like, I don't forget those things. I remember those first milestones, um and those performances and practicing and working on the songs and all of those things. So, and to be where I am now, where it's like, I could have hang it up flat screen, but nah, I kept going, and still, and I took it seriously. And I mean, I made the LLC and did the formation and all those things a few years ago, but it feels real when you see a check with your company's name on it. And yeah, I'm very proud of that. And to make the invoice for the check. Um it's those little things. It's those little things a part of this journey. And I'm glad that I'm documenting this, um because I feel like in moments later down the line, when things grow and evolve and I'll have a team and have more opportunities and be in bigger spaces,
I'll be able to look back at moments like this and be like, damn girl, remember when you were so hyped over over that nursing home performance? Like, yes, I was very grateful. So grateful. And yeah, and I really just care to do a good job. I really care to do a good job, and I hope that I continue to do that. I'm not sure what language you speaking of right here, but thank you. You know what? I'm gonna turn on the chat overlay because you seem to be pretty active on here. Usually, if there's not really much activity going on, then I won't have it on. But you seem to be chatting a bit, so you can be in the video. That's how I balance my live streams right now. And I mean, as it grows, then I'll figure out what's the best course of action. Um, but yeah, I'm really proud of where I am in my career right now, and I don't take it for granted. And so, okay, the next moment, I was debating if I was going to do it on this live stream. I'll talk about it, but I don't know if I'm going to start it yet. We might get into it next live stream. So, what I'm definitely going to do this live stream is work on Agua de Marco, or at least that's the Portuguese version, but I'm gonna work on it in French. So that should be interesting. Um, so it would be Les Eaux de Mar. I gotta get comfortable with my French R's again. But I'm gonna work on that song. And I know, so okay, the next thing, right? So it had been suggested to me to um, prepare for a performance of the national anthem. And I was like, okay, that's a good idea. And it's something that I thought about a while ago, but it wasn't a focus recently just because my main thing is like, okay, I need to book paid gigs because I need coins. And then not only that, I need the experience to build the content and stuff like that. And then certain things just kind of came up in the midst of the plans that I had. So I spoke to someone that gave me the advice of doing a national anthem performance. And I think it's a good idea. I mean, it's something that would probably be nice to do and have in my resume, and something that will probably come up at some point in my career anyway, right? And I just didn't really think about it now because when I think of national anthem performances, I think of popular celebrities that do it for the NFL. But they were telling me, there's people who are smaller artists that can do it in a more local space, and you never know what opportunities could come from it. So I'm like, okay, cool. So I was debating on if I was going to work on that today. And honestly, I was a little hesitant. I'm not going to lie, just because. And since then, I've seen little omens or reminders or references to national anthem performances, and it reminds me of certain projects that's been filmed years ago with football performances footage, and I'm like, okay. In saying that, I know it's probably a good move for my career, but I know there's a bigger thing happening here in regards to certain things that happen around me, um, and certain hands being a part of certain moves and opportunities. And I got that sign after my cafe improv performance. I was like, okay, all right. And, this conversation is getting a little bit on the woo woo side of things, but follow me. And part of me, I guess for me, I get hesitant about certain things because I know not everything may be as good as it seems. And not
And there's that saying of like, all money isn't good money. And then in my conversation last week, no, not last week, sorry, yesterday, or the day before yesterday, rather, Monday, and specifically talking about Black leadership and being cautious about where you're being led. You know what I mean? Because there are certain people around you who will want you to be successful, but as long as they can benefit from it. And there's people who want you to go to specific spaces and specific places. And I often question that because even within these opportunities that I'm grateful for, I know there's always some shenanigans that comes along with it. And then I have to gauge whether is the shenanigans going to be worth it. You know what I mean? And I don't want to be led into spaces like, although the concept might be a good idea, but is the space safe, or is the space for me? You know, is it a space where I feel like I'll be seen and represented and heard and respected? And I understand that throughout different stages of your career, you're going to have to deal with that regardless of where you are. But I'm just cautious about certain things because it's like, okay, who's really leading the plays here and why? And who's benefiting out of this? You know, because just everything that I've been through, there is very few people that I really trust have my best interest at heart. Just with all the shenanigans that I have dealt with people who I felt I could trust and who I really loved and would go to and ask for advice in situations like this. And, you know, and even though and there's definitely times where certain opportunities have been presented to me, but I'm like, eh, I guess. You know what I mean? So I'm thinking about it. But I mentioned it here. I wasn't going to, but I figured I'd talk about, since I was talking about like the last opportunity and then like the next thing. And then there's other things that I'm working on too. And eventually I'll get to a point where I'll share those things once I get closer to booking some different opportunities. But, you know, there's always something to work on. And I guess that can be a focus for some of these next few live streams. So, yeah, that's just a thought. And not only that, but I feel like there's a lot of questions that I have in regards to certain things that plays out in my life, and I feel I deserve answers. And even, and you know, and the thing is, I don't know, I feel a lot. How am I? Can I English? I'm cautious about a lot of things because I'm not very trusting these days. I've been backstabbed and humiliated and taken advantage of, even in the midst of being presented different opportunities. So I get cautious about certain things and I'm like, okay, well, who benefits from this? Like, and why? And why help me? And then not in a way where I don't feel like I deserve help. I do. I do deserve help. I deserve, you know, quality partnership, assistance, genuine people helping. But I feel like there's times where I'm like, okay, but what do you get out of this? You know what I mean? So I look at, and again, not every opportunity is a good one. There might be times where, like, for example, I think of when Normani performed at the VMAs. What was it? Not last year, but the year before, I think, or something like that.
And it was whenever Wild Side came out. And to us on the outside looking in, it was like, yo, she killed that performance. To me, I feel like she had the best performance that night. However, to hear from her perspective, for one, they booked her last minute because Lord was supposed to perform. And she then, when she dropped out, then they gave Normani the opportunity when really Normani should have been booked in the first place. But she filled the slot, and then mind you had less amount of time to put her performance together in comparison to the other artists that were already booked ahead of time. And apparently there were technical difficulties and some stuff going on behind the scenes that kind of messed up the performance for her. And she said in interviews like it was a traumatic experience for her. To us on the outside, for me at least, I was like, yo, she ate that shit up. I'm like, that's why they should have booked her to begin with. But knowing that there's stuff that goes on behind the scenes, and to us on the outside, it's like, yo, she's performing at VMAs, this is dope, this and that. But when you're an artist and you have to deal with bookings and equipment and putting your performance together in a team and dealing with the logistics of the behind the scenes stuff that the general audience really doesn't pay attention to, there's a lot that be going on, and a lot of times there'd be a lot of bullshit happening too. And I have a, I squint to that. And, and she still did a great job. It was still a great performance. And I'm sure it was a great opportunity for her. It's content on her website, or not her website, her YouTube. So you can go on her page and watch the performance. And, I think she did a great job. But for her, there was supposed to be more that happened in that performance that didn't get to happen for whatever reason. And, I think of moments like that when there's shenanigans that goes on behind the scenes, and even someone at her caliber, to be an established artist on a label, have already had years of experience with Fifth Harmony, and still having to deal with rejection in the way, and being like, okay, you getting like not crumbs, but like a like a secondhand opportunity, and someone who's had hits and already had this level of success, and seeing that people even at that level still deal with the shenanigans behind the scenes, and even people who are even more established, like some of the legends, deal with shit like that. And not necessarily that it's a bad opportunity or that they shouldn't have the performance, but it makes me think, of being intentional when you do these performances and have these shows and stuff like that. And for me, even though I'm not at that stage yet, I understand sometimes when you're going into, yeah, when you're going into different spaces, specifically when you're going into different venues and different spaces, and you got to work with a completely different team, you don't know these people, you got to trust that they get you a good angle, you know what I mean? And I've said this on a live stream before, and I'll say it again. you know People who, artists that I respect their artistry, who I've looked up to as creatives, are your Beyoncé's and Mariah Carey's. I understand why Beyonce films herself when she does performances, or why she don't even do performances these days unless it's her own production. And with Mariah Carey, people may say like, "Oh, she's diva or whatever with the lighting," and she don't go nowhere unless it's the particular lighting that she likes, and she has her good side and what she likes. And I understand that, not in a way where it's you trying to be a diva, but when you're a creative and you're an artist and you have a certain way that you want things to be presented to people, and you have to trust that these spaces that you're going to are going to honor that, or even take the consideration to honor it when you specify it. Or some people might say, oh, like, oh, she's being a diva, she said you got to have it like this, you got to do this. And but really it's just you having a standard for the art that you put out, and how you want to be represented, and how you want to be presented to the world. And I don't know, I feel like I'm in a part in my performance in my career where I'm
realizing that within my own life as an artist. So, yeah, but that conversation went on longer than I wanted to. But I did want to highlight that moment of the performance last week and the televised performance, which is on, well, not the full performance, but Alumni, which is on my Divine EP, the song Alumni. I have my cafe improv performance of that song posted on YouTube, and throughout the week I'll post more. I think I might post one tonight or tomorrow. I didn't realize it was Thanksgiving weekend, but those will be uploaded soon. So I do have the footage from that performance. I was kind of like posting flat style, a little bit like, I'll post this song and then this song. And then, I'm still debating if I want to post a full performance because there's some imperfections there. And I don't know. I don't know if I want to show that. But I mean, everybody's imperfect. People make mistakes. It is what it is. It's part of the journey, right? It's for the plot. So, with that said, well, thank you. What, did you already see the performance? Or are you saying how I'm describing it makes it seem like it would be great? I mean, to each his own. Everybody has their opinions. So, all right. Now, let's get into Les Eaux de Mar. I hope I'm saying it right. If I could spell correctly. Oh, wait, hold on. No. It's. Ooh. Okay. Or you know what? Okay, so before I even do that, I'm going to. All right, so I'm just gonna break down the lyrics and just read it straight through. No, goddamn. Oh my god, there's a lot of words. Whoo, man. Okay. Well, this. Whoo. All right. This is going to be interesting. This is a bit more of a challenge than I thought it was going to be. I mean, I knew there was a lot of words, but my god. Okay. So, all right. So, I don't know how well y'all can see this, but it's a lot of words. But, I think I'm just going to take it one section at a time. Oh, man. This is a lot. Okay, I'm like, where does it repeat? Is there a part where it repeats a little bit? Okay, this one does. That one doesn't. Un pas, une pierre, un chemin. Okay, let's listen to the song. Or actually, you know what? Because I feel like it looks very intimidating looking at it like that. So. This one was kind of cute. Okay, un pas, une pierre. Un pas, une pierre. Un pas, une pierre. Un chemin qui chemine. I think. What else? Un pas, une pierre, un chemin qui chemine. Un chemin. Un chemin.
chemin Pas une pierre, un chemin qui chemine. qui chemine. Un chemin. Un pas, une pierre. Une pierre, un chemin qui chemine. Un chemin qui chemine. Un chemin qui chemine. Un pas, une pierre. Un pas, une pierre. Un chemin qui chemine. Un chemin. Un chemin. Un chemin. Un chemin. Pas une pierre, un chemin qui chemine. Un chemin que chemine. Okay, we're just gonna stick to these lyrics right now. All right, well, just so you know, it's my goal to learn this song by March because it's the song translates to Waters of March. And I was like, well, I feel like I might have enough time. We shall see. Or at least the guitar chords. But I feel like if I work at this, then maybe we'll see how many sections are in here. So there's 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13ish. But there's some smaller ones. And then there's some that repeat. So maybe if I take like a section a week, and so if we just work on this first section, un pas une pierre, un chemin que chemin, un pas une pierre, un chemin que chemin. Okay, but what does this mean? We about to learn some French, y'all. Ah, here we go. A step, a stone, a path that travels. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un chemin que chemin, un chemin que chemin. Monsieur Infantini would be proud. Shout out to my French teacher. Um, un pas, une pierre, un chemin que chemin. Un pas, une pierre, un chemin que chemin. All right. All right, y'all. We're learning French today. Um, un pas, une pierre, un chemin. Un chemin que chemin. Un chemin que chemin. Un chemin que chemin. Un chemin que chemin. Un pierre, un pas, une pierre. Un chemin que chemin. Okay. We got a line, y'all. We got a line, guys. Okay. Un pas, une pierre. Un chemin que chemin. Un chemin que chemin. A path that travels. Okay. A step, a stone, a path that travels. That's what it translates to. Okay. I wish I could pull up two screens. Cause all right. So let's play it back. Un pas, une pierre, un chemin que chemin. All right. Un pas, une pierre, un chemin qui chemine. Un reste de racine. All right. So, you know what I'm going to do? I'm not going to share this screen. I'm going to share the lyrics. Oh shit, you've been saying things here. Oh, well, thank you. Okay, cool. Well, thank you. I appreciate that. Sorry, I just saw your comments in regards to what I was saying about my performance. But yeah, check it out. Or at least alumni is on YouTube. Um, on my YouTube page. I know you're watching on Kick, but my YouTube has, all the content, things. All right. So the first line is a step, a stone, a path that travels. Un pas, une pierre, un chemin que chemin. Oh, we got a line. Okay, all right. I feel comfortable with it. Un chemin que chemin. Un pas, une pierre, un chemin que chemin. All right, next
is all right. Now I'll play it so y'all will hear it, but um, y'all just not gonna see the words or at least the video. Arreste what? Arreste de what? Arre, mm. Arreste de Rachine. Arreste de Rachine. Arreste de Rachine. Something like that. Arreste de Rachine. And she says it so quick. So a leftover root is a bit lonely, is what it says. Okay. Child, look. All right. Un pas, une paire, un chemin de, un chemin que chemin. Un pas, une pierre, un chemin que chemin. Un resté de rochine. C'est un peu solitaire. I feel like that's what that means. Okay, I keep clicking out of this and I don't need to do that. Oh, wait. Well, that too. All right, let's just put it right next to that tab. C'est un peu, c'est un peu solitaire. Something a little bit. I know that word is a bit lonely. Okay, that's what that is. I'm like, I know un peu. I know some of these words. Hold on. Okay. So we got un pas, une pierre, un chemin que chemin, un reste de racine, c'est un peu solitaire. Okay. But I gotta say it to really hit it. But it's that second one. It's a little bit more comfortable. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un reste de racine, c'est un peu solitaire. And she says it quick too. C'est un peu solitaire. C'est un peu, c'est un peu solitaire. All right, so un pas, un pied, c'est un pas, un pied, un chemin que chemin. Oh my god, not me forgetting this part. I didn't forget it. I just gotta. Un pas, une pierre, un chemin que chemin. Un pas, une pierre, un chemin que chemin. Un resté de racine. Un resté de racine. C'est un pied solitaire. Okay. Get my little French on. Um, all right. I'm trying. Um, pas une pierre, un chemin de, un chemin que chemine. Oh my god, hurry. Let me listen to it again. Un chemin que chemine. Okay. Une pierre, un chemin que chemine. Un c'est une pièce solitaire. Man, it's a lot of words, man. Okay. Un pas, une pierre, un chemin que chemin,
Un resté, un resté de racine. C'est un pieux, c'est un pieux purr. Cynthia, it's like purr, purred. C'est un peu solitaire. Un resté de racine, c'est un pieux solitaire. Un resté de la, un resté de racine, c'est un pieux solitaire. Okay. I'm just gonna keep saying that part so I get comfortable. Because it's a lot of words, but it's quick. Un resté de racine, c'est un pied solitaire. Un resté de racine, de rat. Un resté de racine, c'est un pied solitaire. Un pas, une pierre, un chemin un chemin que chemine. Un resté de racine, c'est un pied solitaire. I feel like that part is a little easier. C'est un pied solitaire. I feel like that rolls a little bit better. But it's this other one with the resté de racine, because it's like in the back of the throat. And I'm like, I have to get myself comfortable speaking in that way again. Un pas, une pierre, un chemin que chemine. Un resté de racine, c'est un pied solitaire. Un resté de racine. Un resté de racine. Un resta. Ah, shit. Un resté de racine. Un pas, une pierre, un chemin que chemine. Un resté de racine. C'est un pied solitaire. Okay. Okay, we speaking French up in here. Okay, anyway. Un pas, une pierre, un chemin que chemine. Un resté de racine. C'est un pied solitaire. Un resté de racine. I feel like saying that with a melody is interesting. It's already one thing to speak in French, let alone singing in French, like notes. But we love a challenge. Is Angie joining us? No. She's like, I want my snacks. Do I have food for her over there? No, she just wants water. Okay. Um, un pas, une pierre, un chemin que chemin, un resté de racine. C'est un pied sur la terre. You know what it is? Is that these lines don't rhyme. Un resté de racine, c'est un pied solitaire. I don't think this rhymes, but it's a vibe. Um, un pas, une pierre, un chemin que chemine, un resté de racine, c'est un pied solitaire. Un resté de racine, c'est un pied solitaire. Okay, I think so. All right, we getting some lines down? Okay. Un pas, une pierre, un chemin que racine, un resté de racine, un chemin que chemine. I said that wrong. Okay. Un pas, une pierre, un chemin que chemine, un resté de racine, c'est un peu solitaire. Okay. All right. I think I'm getting it. All right. Now let's run it back a little bit with the melody, because she's quick with it. And this is Stacey Kent's version in French. So, oh God, it's so quick. Okay, so it's un pas, une paix, un chemin que chemin, un resté de racine, c'est un pied solitaire. She like kind of like breezes through the words, but all right, I think I got it. Un, un pas, une paix, un chemin que chemin, un resté de racine, c'est un pied solitaire. All right. All right. I think I got that. Now, I think I'm ready to move on to the next line.
C'est la vie so I know that other line. I know them words. C'est la vie le soleil. But c'est un éclat de verre. All right, let's run that back. Say, all right, hold on. Satan, Satan lait de verre. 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 Satan lait. Satan lait de verre. Satan lait la. Satan lait a. Hold on. Lait. She says it like da. En resté des racines. Satan lait de des verres. Okay. Satan lait. Satan lait. L'état de verre. Satan. Satan lait. L'état de verre. What? All right, I gotta hear her say it again. Satan l'état. Lait. Satan et les dever. Oh, okay. I'm looking at the A, but it's the E with the the thing on it. Okay. Satan les Satan les de Satan et la dever. Satan et la dever. That's what it is. Satan, Satan les, Satan et la, Satan et la, Satan et la dever, Satan et la dever. Okay. Satan et la dever, c'est la vie, le soleil. Shard of glass. Elle est dever. Okay, so Satan est la dever. Satan est la dever. Satan est la dever. Satan est la dever. Okay. Un pas, une paire, un chemin que chemine, un resté de racines. C'est un pied solitaire. Satan est la dever. Okay, that rhymes. C'est la vie soleil. C'est la vie le soleil. All right. Un pas, une paire, un chemin que chemine, un resté de racines. C'est un pied solitaire. Satan est la dever. Satan est la dever. Satan, I mean, no. C'est la vie, le soleil. Okay. Satan est la dever. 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 C'est la vie, c'est la vie le soleil.
C'est un et la d'hiver, c'est la vie, le soleil. C'est la vie, le soleil. All right. All right, we got 3 lines down. Un pas, une pierre, un chemin qui chemine, un resté de racines, c'est un pied sur les terres, c'est un et la d'hiver, c'est la vie, le soleil. Okay. All right, now putting a melody to it. I'm gonna just keep saying it first. Un pas, un pied, un chemin que chemine, un resté de racines, c'est un pied sur les terres, c'est un lait, c'est un et les c'est un et la de verre. C'est un et la de verre. C'est la vie, le soleil. C'est un et la de verre. C'est la vie, le soleil. OK. Un pas, une pierre, un chemin qui chemine, un resté de racines. C'est un pied solitaire. C'est un et la de verre. C'est la vie, le soleil. All right. C'est un et la d'hiver. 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 C'est la vie, le soleil. C'est un et la d'hiver. C'est la vie, le soleil. C'est un et la d'hiver. C'est la vie. C'est la vie, le soleil. OK. Un pas, une pierre, un chemin qui chemine, un resté de racines, c'est un pieu solitaire, c'est un élan d'hiver, c'est un élan d'hiver, c'est la vie, le soleil. Okay. All right. Un pas, une pierre, un chemin qui chemine, un resté de racines, c'est un pieu solitaire, c'est un élan d'hiver, c'est un élan d'hiver, c'est la vie, le soleil. Un pas, une pierre, un chemin qui chemine, un resté de racines, c'est un pied solitaire, c'est un élan d'hiver, c'est la vie, le soleil. C'est la vie, le soleil. C'est la vie, le soleil. All right, it's getting there. Un pas, une pierre, un chemin qui chemine, un resté de racines, c'est un pied solitaire. Un C'est un et la d'hiver. Hold on, let me start that over. Un pas, une pierre, un chemin qui chemine, un resté de racines, c'est un peu solitaire, c'est un et la d'hiver, c'est la vie, le soleil. C'est un et la d'hiver, c'est la vie, le soleil. C'est un et la d'hiver, c'est la vie, le soleil. Un pas, une pierre, un pas, une prière, un chemin qui chemine, un resté de racines, c'est un pied solitaire, c'est la et la d'hiver, c'est la vie, le soleil. Okay, all right, I'm getting it down. Un pas, une pierre, un chemin qui chemine, un resté de racines, c'est un pied solitaire, c'est un et la d'hiver, c'est la vie, le soleil. All right, but I gotta like speed it up though. Un pas, une prière, un pas, une pierre, un chemin qui chemine, un resté de racines, c'est un pied solitaire, c'est un élan d'hiver, c'est la vie, le soleil. All right, I'm gonna try it to music. I don't know if I'm going to sing it, or actually, let me try to sing it without the music. Un pied, un pas, une pierre, un chemin qui chemine, un resté de racines, c'est un pied solitaire, un chemin. Nah, that's not that word. C'est un élan d'hiver. C'est un élan d'hiver. C'est la vie, le soleil. C'est un élan d'hiver.
C'est la vie, le soleil. Okay, I gotta sing that part to get the melody down. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, en resté de racines. C'est un pied sur la terre, c'est à elle à du verre. C'est la vie, le soleil. Okay. All right. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, en resté de racines. C'est un pied sur la terre, c'est à elle à du verre. C'est la vie, c'est la vie, le soleil. Damn, that was. You know what it is? That's because the se isn't there, which is the it's. Okay. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, en resté de racines. C'est un pied sur la terre. Santa Ella Duvet, C'est la vie, le soleil. All right, I'm gonna start it from the top, go a few times, hopefully without messing it up. Un pas, une pierre, un chemin que chemin. Un chemin. Yeah, I said that wrong. Un chemin que chemin. No, I said that right. I think I said it right. Un pas, une pierre, un chemin que chemin. Un resté de racines. C'est un pied sur la terre. C'est un. Ah, shit. C'est à elle à du verre. C'est la vie, le soleil. All right. I got this. I got this. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un resté de racines. C'est un pied sur la terre. C'est à elle à du verre. C'est la vie, le soleil. All right. Again. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un resté de racines. C'est un pied sur la terre. C'est à elle à du verre. C'est la vie, le... C'est la vie, le soleil. C'est la vie, le soleil. Okay. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un resté de racines. C'est un pied sur la terre. C'est un elle à du verre. C'est la vie, le soleil. Hey! All right, now we got to do it again and keep doing it without messing up. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un resté de racines. C'est un pied là. Shit. All right, starting over. Yeah, it is. It's like getting dry. Trying to say the R's in the back. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un resté de racines. C'est un pied sur la terre. C'est un elle à du verre. C'est ta vie, le soleil. Okay. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un resté de racines. C'est un pied sur la terre. C'est un elle à du verre. C'est la vie, le soleil. C'est la mort, le sommeil. C'est un pigé entrevue. I was feeling ambitious. All right. Not bad. Now I want to do it. All right. Maybe 5 times in a row, hopefully without messing up. All right. 1. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un resté de racines. C'est un pied sur la terre. C'est un elle a du verre. C'est la vie, le soleil. We're going to count that as 1. There was a pause, but we're going to get more fluid. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un resté de racines. C'est un pied sur la terre. C'est un elle a du verre. C'est la vie, le soleil. Okay. I think, what was that, 2? All right. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un resté de racines. C'est un pied sur la terre. C'est un elle a du verre. C'est la vie, le soleil. I want to add that other line just so it's like 4, but so far. All right. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un resté de racines. C'est un pied sur la terre. C'est un elle a du verre. C'est la vie, la soleil. C'est la vie, le soleil. Okay. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un resté de racines. C'est un pied sur la terre. C'est un elle a du verre. C'est un...
C'est la vie, le soleil. All right, I want to do it another five. Okay. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un reste de racine, sans ta pied sur la terre, sans ta et la duvet, c'est la vie, le soleil. All right. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un reste de racine, sans ta pied sur la terre, et ta et la duvet, c'est la vie, c'est le soleil. C'est ta et la duvet. C'est ta et la duvet. C'est la vie, le soleil. Okay, all right. I'm just making sure I'm getting this right. All right. I'm starting that over. So, one. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un reste de racine, c'est ta pied sur la terre, c'est ta et la du verre, c'est la vie, le soleil. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un reste de racine, c'est ta pied sur la terre, c'est ta et la du verre, c'est la vie, le soleil. Three. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un reste de racine, c'est un pied solitaire, c'est un de la du et la duvet, c'est la vie, le soleil. I'm gonna count that because I was so close to five, and I'm probably just gonna do it one more time again. Un pas, une pierre, un chemin que chemine, un reste de racine, c'est un pied solitaire, c'est la et la duvet, c'est la vie, le soleil. All right, and I'm gonna do an extra time to make up for that fourth time that I messed up. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un reste de racine, c'est un pied solitaire, c'est un et la duvet, c'est la vie, le soleil. Okay. All right, all right. Pretty good, pretty good. So now I'm gonna do it with the music. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un reste de racine, c'est un pied solitaire, c'est la vie, le duvet, c'est la vie, le soleil. Okay, hold on. Her cadence with the C'est la vie le soleil was different. All right, so. I like how she did that. That was cool. All right, we're getting there. We're getting there. Un pas, une pierre, un chemin qui chemine, un reste de racine. C'est la type, c'est un pied solitaire, c'est un et la duvet, c'est la vie, le soleil. She kind of like slides that le soleil. She doesn't really pronounce it too hard. I like how she approaches that. All right, I'm gonna do it one more time with her. Okay. Un pied, un chemin qui chemine, un reste de racine. C'est un pied solitaire, c'est un et la duvet, c'est la vie, le soleil. Okay. All right, let's do it one more time. Oh, damn. Oh no, that's not what I meant to do. I accidentally exit out of it. Un pas, une paix, un chemin que chemin, un reste de ciel. C'est ta pied sur la terre, c'est la durée, c'est la vie, le soleil. Okay, I feel like I'm getting it.
One more time. The un pas, une pièce, chemin que je mets, en reste là-dessus. Cette pièce de terre, c'était la durée, c'est le soleil. Oh my gosh, I'm gonna be able to sing this song. It's gonna be so dope. Okay. Um. All right. Now the next line is c'est l'amour, le sommet. C'est l'amour, les sommets, les, les sommets. C'est un piège entrevu. C'est l'amour. C'est un piège entre. All right. All right. Hold on. Let's look at that word. C'est un piège entrevu. C'est un piège. C'est un piège entrevu. C'est le piège entrevu. Okay. C'est l'amour. C'est un piège entrevu. C'est un mot. Les sommets. C'est un piège entrevu. C'est un mieux. C'est un. C'est là. C'est l'amour, les sommets. C'est un piège entrevu. C'est l'amour, les sommets. C'est un piège entrevu. Okay. C'est un mieux. C'est un mur. Les sommets, c'est un piège entrevu. C'est l'amour, les sommets, c'est un piège entrevu. Okay. C'est là. C'est l'amour, les sommets. C'est un piège entrevu. C'est un mot. C'est l'amour. C'est un piège entrevu. C'est l'amour, les sommets. C'est un piège entrevu. C'est l'amour, les sommets. C'est un piège entrevu. C'est l'amour, les sommets. C'est un piège entrevu. C'est un piège entrevu. C'est la vie, le soleil. C'est l'amour, les sommets. C'est un piège entrevu. C'est un piège entrevu. C'est l'amour. C'est un piège entrevu. C'est l'amour. Les sommets, c'est un piège entrevu. C'est l'amour, c'est l'amour. Les sommets, c'est un piège entrevu. Okay. C'est
L'amour, les sommets, c'est un piège entre eux. Okay. C'est l'amour, les sommets, c'est un piège entre eux. C'est l'amour, les sommets, c'est un piège entre eux. C'est un piège, c'est un piège entre eux. C'est l'amour, c'est l'amour, les sommets, c'est un piège entre eux. C'est l'amour, les sommets, c'est un piège entre eux. It's like that TR is like making sure that's cohesive. C'est l'amour, les sommets, c'est un piège entre eux. Entre eux, entre eux. C'est l'amour, les sommets, c'est un piège entre eux. C'est l'amour, les sommets, c'est un piège, c'est un piège entre eux. Entre eux. C'est l'amour, les sommets, c'est un piège entre eux. All right. C'est l'amour, les sommets. Sommet? C'est l'amour. C'est l'amour. Okay. C'est l'amour, les sommets. C'est un piège entre eux. C'est un piège entre eux. All right. C'est l'amour, les sommets. C'est un piège entre eux. C'est un pré. C'est un prêche. Prêche entre eux. Prêche entre eux. Okay. C'est l'amour, les sommets. C'est un prêche entre eux. All right. C'est l'amour, les sommets. C'est un piège entre eux. C'est un piège. C'est un piège entre eux. Okay, so she says that quickly. All right, let's get it from the beginning. Un pas, un pied, un chemin que suivi, un reste blessé. C'est un pied sur la terre, c'est un elle à vivre, c'est la vie le soleil, c'est l'amour le soleil, c'est un pied entre eux. All right, all right, getting there, getting there. All right. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un reste de signe. C'est un pied sur la terre, c'est un elle à vivre, c'est la vie le soleil, c'est l'amour le sommet. C'est un piège entre eux. C'est un piège entre eux. She does that really quick in the beginning. All right. Un pas, une pierre, un chemin que je mets, un reste d'aussi. C'est un piège sur la terre. Un chemin élevé, c'est la vie le soleil. C'est l'amour le soleil. Un piège entre eux. C'est un piège. C'est un piège entre eux. Un pas, une pierre, un chemin que je mets, un reste d'aussi. C'est un piège sur la terre. C'est à elle de vivre, c'est la vie le soleil. C'est l'amour le soleil. C'est un piège entre eux. Entre eux. All right. Un pas, une pierre, un chemin que je mets, un reste d'aussi. C'est un piège sur la terre. C'est à elle de vivre, c'est la vie le soleil. C'est l'amour le soleil. C'est un piège entre eux. C'est un piège entre eux. All right.
Un pas, une près, un chemin que je mis, un reste de signe. C'est ta pièce à l'été, c'est ta et la duvet, c'est la vie, le soleil, c'est l'amour, le sommet, c'est un prêt, j'en trouve. Okay, there we go. I just gotta get it. Un pas, une pierre, un chemin que je mis, un reste de signe. C'est ta pièce à l'été, c'est ta et la duvet, c'est la vie, le soleil, c'est l'amour, le sommet. C'est un piège en travers. En travers. C'est un piège en travers. C'est la mort. C'est un piège en travers. La sommet. Un pas, une près, un chemin que je mis, un reste de signe. C'est ta pièce à l'été. C'est ta et la duvet. C'est la vie, le soleil. C'est la mort, le sommet. C'est un piège en travers. C'est un piège en travers. Alright. I think I got it. Let me sing it with her this time. Un pas, une près, un chemin que je un reste de c'est ta pièce à l'été, c'est la vie, c'est la vie, le soleil, c'est un le soleil, c'est la paix dans ton cœur. Yeah, that was good. Okay, so we're on an hour and a half now at this point. Okay. But I know I was talking for like an hour, so all right. Un pas, une pierre, un chemin que je mis, un reste de signe. C'est ta pièce à la terre, c'est ta et la duvet, c'est la vie, le soleil, c'est l'amour, le sommet, c'est un piège en travers. Okay, all right, all right, all right, all right. You just gotta keep it up. Un pas, une pierre, un chemin que je mis, un reste de signe. C'est ta pièce à la terre, c'est ta et la duvet, c'est la vie, le soleil. C'est l'amour, le sommeil, c'est un piège en travers. Ah, c'est un piège. All right, let me hear how she's doing this. C'est un piège. C'est un piège entre eux. C'est un piège entre eux. C'est l'amour, le sommet. C'est un piège. C'est un piège entre eux. C'est la vie, c'est la vie, le soleil. C'est l'amour, le sommet. C'est le piège entre eux. C'est un piège. C'est un piège. C'est la vie, c'est la vie, le soleil. C'est l'amour, le sommet. C'est un piège entre eux. All right. Un pas, une pierre, un chemin que je vis, un reste de ciel. C'est un piège à l'été, c'est un la pluie, c'est la vie, le soleil, c'est un nuit, le soleil, c'est un piège entre eux. I wasn't ready for that line. Let's redo it again. Un pas, une pierre, un chemin que je vis, un reste de ciel. C'est un piège à l'été, c'est un la pluie, c'est la vie, le soleil, c'est l'amour, le soleil, c'est un piège entre eux. All right. Okay, okay, okay. I'm gonna do it one more time with the music and then move on to the next line. Un pas, une pierre, un chemin que je vis, un reste de ciel. C'est une pièce à l'été, c'est un la pluie, c'est la vie, le soleil, c'est un mauvais soleil, c'est une pièce entre eux. I kind of messed it up a little bit. Un pas, une pierre,
Un reste de vie. C'est un pièce à la terre. C'est un aile à l'hiver. C'est la vie des soleils. C'est l'amour des soleils. C'est un piège encore. All right, now let's move to the next line. All right, let me just do it one more time without the music. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un reste de signe, c'est un pièce à la terre. C'est un aile à duvet, c'est la vie, les soleils. C'est l'amour, les sommets. C'est un piège entravé. C'est un piège. She says it. C'est un piège entravé. C'est un piège entravé. C'est l'amour, les sommets. C'est un piège entravé. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un reste de signe, c'est un pieu solitaire. C'est un et la duvet, c'est levé, c'est la vie, le soleil. C'est la vie. um, un pas, une pierre, un chemin que chemin, un reste de signe, c'est un pieu solitaire. C'est un et la duvet, c'est la vie, le soleil. C'est un mot, le sommet. C'est un piège entrevu. C'est un piège entrevu. C'est l'amour, le sommet. C'est un piège entrevu. It's like right on top of each other. C'est l'amour, le sommet. C'est un piège entrevu. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un reste de signe. C'est un piège solitaire. C'est là et la duvet. C'est la ville. C'est un là. C'est un et la. Shit. C'est un et la duvet. Hold on. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un reste de signe, c'est un pied solitaire, c'est un et la duvet, c'est la vie, le soleil, c'est l'amour, le sommet, c'est un piège entrevu. Okay. All right, next line. All right, let me just listen to how she does it. 1,000-year-old tree, a knot in the wood. Interesting. Dans le bois. I know that part. Or at least I can read that part. Un abri millionnaire. Un dans le bois. All right. Un abri millionnaire. Un dans le, un, un dans le bois. Un dans le bois. All right. Un abri millionnaire. Un dans le bois. Un. How does it go again? Un bois. Un bois millionnaire. Un bois millionnaire. Un dans le bois. Un bois millionnaire. Un dans le. Un dans. Un dans le bois. Un dans le bois. Un abri millionnaire. Un abri. Un abri. Un bras. Un bras. Un bras. Un bras. Un bras millionnaire. Un bras millionnaire. Un dans le bois. Okay, I can get that. I just need the pronunciation. Un bras millionnaire. Un dans le bois. C'est un chant que bois. C'est un millionnaire. There's moments that kind of rhyme in French, but it's not like the lines are weird a little bit, but it's cool. Okay. Un bois millionnaire, un dans le bois.
Okay, so un pas, une pierre, un chemin que chemin, un reste de signe, c'est un puce à l'été, c'est un elle a du verre, c'est la vie, le soleil, c'est l'amour, le sommet, c'est un piège entrevu, un arbre millionnaire, un nœud dans le bois. Okay, okay. I'm like shook at myself each time I get a line. Okay. Un arbre millionnaire, un nœud dans le bois, un nœud dans le bois. Okay. This reminds me of an idea that I had, and I'm going to write it down so I don't forget. I'm pretty sure I already wrote it down somewhere on the planet. Somewhere on the planet, that idea is somewhere. All right. All right. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un reste de signe, c'est un pied solitaire, c'est un et la duvet, c'est la vie, le soleil, c'est l'amour, le sommet, c'est un pierre, un chemin, shit, c'est un piège, un travers, un abri millionnaire, un nœud de la bois. Okay, I get that last line. C'est un mieux, listen. C'est un et la duvet, c'est la vie, le soleil, c'est l'amour. C'est l'amour, le sommet, c'est un piège, un travers, un abri millionnaire, à nous de le bois. Un pas, une pierre, un pas, une pierre, un chemin que chemin, un reste de signe, c'est un pied solitaire, c'est un et la duvet, c'est la vie, le soleil, c'est un mur, c'est un mur, le sommet, c'est un piège, un travers, un abri millionnaire, à nous de le bois. Okay. Un pas, une pierre, un pas, une pierre, un chemin que chemin, un reste de signe, c'est un pied solitaire, c'est un la duvet, c'est la vie, le soleil, c'est la meute, c'est l'amour, le sommet, c'est un piège entre un abri millionnaire, à nous de les bois. Okay. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un reste de signe, c'est un pied solitaire, c'est un et la duvet, c'est la vie, le soleil, c'est l'amour, le sommet, c'est un piège entre un abri millionnaire, à nous de les bois. Okay. Dans, à nous dans le bois, à nous dans le bois. Un abri millionnaire, à nous dans le bois, à nous dans le bois. Un abri millionnaire, à nous dans le bois. Okay. What's after that? C'est un chien. I'm like, I know that one. C'est un chien qui a pris, qui aboie, qui aboie. Okay, qui aboie. C'est un chien qui aboie. C'est un chat qui aboie. C'est un chien. I know chien is a dog. So I'm like, I know some of these words. C'est un chien qui aboie. C'est un dans l'air.
C'est un chien qui aboie. Oh, that's a bird. She a bird. You got a bird brain. Un abri millionnaire, un nœud dans le bois. C'est un chat qui aboie. C'est un chat qui aboie. Oh, okay. Shout out to me remembering that without noticing. Hi, how's it going? um, all right, from the top. Ah, il est un chemin qui chemine entre ce deux cieux. C'est un pied sur le terre, c'est un la duvet, c'est la vie, le soleil, c'est le mauvais sommeil, c'est un piège entre un vie, un c'est un chien qui aboie, c'est un. Okay, the bird in the air. That's what it means. I mean, I see, well, duh, it says right there, but I wasn't looking at the English translation. Um, c'est un chien qui aboie. C'est un chat qui aboie. C'est un. Wait, no. Un abri millionnaire. On est dans le bois. C'est un chat qui aboie. C'est un chat qui aboie. C'est un. Son dans le. Son dans l'air. Something like that. Let's see. C'est un. C'est un. Io. Io dans la bois. Oh, I don't know how she said that. C'est un nuazo. Nuazo. Because the N is before a vowel, so you hear the N. C'est un nuazo. C'est un oiseau dans l'air. Okay, okay, okay. I was like, I don't know how she's saying this shit. C'est un chien qui aboie. Qui aboie. C'est un oiseau dans l'air. Dans l'air. Okay. C'est un oiseau. C'est un oiseau dans l'air. In the air. Technically, well, yeah, in the air. Dans l'air. Okay. C'est un, c'est un oiseau dans l'air. All right. So, un abri millionnaire, un abri millionnaire, un nœud dans le bois. C'est un chat qui aboie. C'est un lot dans un. C'est un oiseau. C'est un oiseau dans l'air. C'est un oiseau dans l'air. Something like that. Um, however this is going. Interesting. Okay. Un pas, une pierre, un chemin que chemine, un reste de signe. C'est un pied solitaire, c'est à la duvet, c'est la vie, le soleil, c'est l'amour, le sommet, c'est un piège, un travers. C'est un abri millionnaire, un nœud dans le bois, c'est un chien qui aboie, c'est un noir, c'est noir, c'est un noir dans les. Or something. Wait, hold on. I gotta get the cadence of that. That's one. C'est un oiseau. Nuazo. C'est un oiseau dans l'air. C'est un oiseau dans l'air. Un abri millionnaire. Un nœud dans le bois. C'est un chat qui aboie.
C'est un oiseau dans l'air. C'est un oiseau dans l'air. Un arbre millionnaire. En haut dans le bois. C'est un chat qui aboie. C'est un chat qui aboie. C'est un oiseau. C'est un oiseau dans l'air. C'est un oiseau dans l'air. C'est un chat qui aboie. C'est un oiseau dans l'air. C'est un chat qui aboie. C'est un oiseau. C'est un oiseau dans l'air. C'est un chat qui aboie. C'est un oiseau dans l'air. Okay. Let me take the translation off so I can see which section I'm at. Okay. All right, so we're in the second section. So, un pas, une pierre, un chemin que chemin, on reste dessus. C'est un pied solitaire, c'est un et la duvet, c'est la vie, le soleil. C'est un mot, c'est la mot, les sons. C'est la mot, les sons. C'est un piège entre eux. Un arbre millionnaire. Un nom dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau de lait dans l'air. C'est un chat qui aboie, c'est un oiseau dans l'air. C'est un oiseau dans l'air. Un poids, un pas, une pierre, un chemin que chemin, un reste de signe. C'est un pied solitaire, c'est un et la duvet, c'est la vie, le soleil. C'est la mort, le sommet, c'est un piège entre eux. Un arbre millionnaire, un nœud dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau dans l'air. Okay, I'm getting tripped up on that last line and then this last section. But un poids, un pied, un poids, une pierre, un chemin que chemin, un reste de signe, c'est un pied solitaire, c'est un et la duvet, c'est la vie, le soleil. C'est l'amour, le sommet, c'est un piège entre eux. Un arbre millionnaire, un nom dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau dans l'air. C'est un oiseau dans l'air. C'est un chat qui aboie, c'est un oiseau dans l'air. C'est un chat qui aboie, c'est un oiseau dans l'air. C'est un chat, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau dans l'air. Hey, Angie. All right. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un reste de signe, c'est un pied solitaire, c'est un et la duvet, c'est la vie, le soleil, c'est un mieux le sommet, c'est l'amour, le sommet, c'est un piège entre eux, c'est l'amour, le sommet, c'est un piège entre eux, un arbre millionnaire, un nom dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau dans l'air. Okay. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un reste de signe, c'est un pied solitaire, c'est un et la duvet, c'est la vie, le soleil, c'est l'amour, le sommet, c'est un piège entre eux. C'est un arbre millionnaire, un nom dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau dans l'air. Alright, I'm getting there. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un reste de signe, c'est un pied solitaire, c'est un et la duvet, c'est la vie, le soleil, c'est amour, le sommet, c'est un piège entre eux. Un arbre millionnaire, un nom dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau dans l'air. C'est un oiseau dans l'air. Alright, I'm getting these.
I'm getting these words and learning French at the same time because it's like, all right. So it's uh, something, a path. Or actually, what's the translation again? A step, a stone, a step, a stone, a path that travels. A leftover root is a bit lonely. A shard of glass, it's life. The sun, it's death, sleep. It's a half open trap. 1,000-year-old tree. A knot in the wood. A dog barking. It's a bird in the air. Okay. All right. I'm learning a lot of French here. All right. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un reste de signe. C'est un pieu solitaire, c'est un et la duvet, c'est la vie, le soleil. À la molle, les sommets, c'est un piège entre un arbre millionnaire. Un nom dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau là, dans l'air. C'est un oiseau dans l'air. C'est un chat qui aboie, c'est un oiseau dans l'air. C'est un oiseau dans l'air. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un reste de signes. C'est un pieu solitaire, c'est un et la duvet, c'est la vie, le soleil. C'est un, c'est l'amour, le sommet, c'est un piège entre eux. Un arbre millionnaire, un nom dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau dans l'air. All right. All right. Okay, so I'm gonna learn. Where we at? We got like 2 hours in right now. Oh yeah. Speaking of, okay. So I think what I'm going to do next week is shift practice time to move it a little bit earlier in the evening. Mainly because I'm trying to get better about my morning routine, and my morning routine be slipping because I be up late, which is my own fault. But I feel like I need time to like wind down and get myself together at night. So I think what I'm gonna do is shift practice time a little bit earlier, and so then I have to have a set end time. So practice will probably be anywhere between like 3 to 4 hours. I'm not sure exactly what time it's gonna start yet. I'll figure it out and then I'll probably post it. But yeah, that's the plan for now because it's just spilling into my night routine. So, because part of me was like, I want to practice at least 3 hours, but it's 9 o'clock, and I spent 1 hour talking. but but I don't want to get into a whole nother hour. I do want to like wind down a bit. I want to take some time to get myself together for tomorrow, and yeah, I mean, I know tomorrow's Thanksgiving on the U.S. For anybody that's in America. But yeah, anyway, literally, c'est un chien qui aboie. Maintenant. Okay. C'est un chat qui aboie, c'est un oiseau dans l'air. C'est un chat qui aboie, c'est un oiseau dans l'air. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un reste de signe. C'est un pieu solitaire, c'est un et la duvet, c'est la vie, le soleil. C'est l'amour, le sommet, c'est un piège entre eux. Un arbre millionnaire, un nom dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau dans l'air. Okay, all right, all right, all right. All right, I think I'm ready for the next line. I want to do that a few times to make sure it's smooth. All right, actually, let's do it 5 times. That's my thing.
Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un reste de signe. C'est un, nah, c'est un pied sur la terre. All right, let's start that over. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un reste de signe. C'est un pied sur la terre. C'est un et la duvet, c'est la vie, le soleil. C'est l'amour, le sommet, c'est un piège entre un arbre millionnaire. Un nom dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau dans l'air. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un reste de signe, c'est un pied sur la terre, c'est un et la duvet, c'est la vie, le soleil, c'est l'amour, le sommet, c'est un piège entre eux. Un arbre millionnaire, un nom dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau dans l'air. I feel like I'm probably gonna get the lyrics quicker than the guitar chords. But un poids, une pierre, un chemin que chemin, un reste de signe, c'est un pied sur la terre, c'est un et la duvet, c'est la vie, le soleil, c'est un monde, c'est le, c'est l'amour, le son. Okay, we're starting that over. We're still on 3. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un reste de signe, c'est un et la, c'est un pied sur la terre. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un reste de signe, c'est un pied sur la terre, c'est un et la duvet, c'est la vie, le soleil, c'est l'amour, le sommet, c'est un piège entre eux, un abîme millionnaire, un nom dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau dans l'air. 3, 4. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un reste de signe, c'est un pied sur la terre. We're starting that over. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un reste de signe, c'est un pied sur la terre, c'est un et la duvet, c'est la vie, le soleil, c'est l'amour, le sommet, c'est un piège entre eux, un arbre millionnaire, un nom dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau dans l'air. Okay, 5. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un reste de signe, c'est un pied sur la terre, c'est un et la duvet, c'est la vie, le soleil, c'est un mollet. Alright, starting over. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un reste de signe, c'est un pied sur la terre, c'est un et la duvet, c'est la vie, le soleil, c'est un mieux. Shit. Okay, starting over again. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un reste de signe, c'est un pied sur la terre, c'est un et la duvet, c'est la vie, le soleil, c'est l'amour, le sommet, c'est un piège entre eux, un abîme millionnaire, un nom dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau dans l'air. Alright, I'm gonna do it 5 more times. At least. All the way through, hopefully. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un reste de signe, c'est un pied sur la terre, c'est un et la duvet, c'est la vie, le soleil, c'est l'amour, le sommet, c'est un piège entre eux, un abîme millionnaire, un nom dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau dans l'air. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un reste de son, c'est un pied sur la terre, c'est un et la duvet, c'est la vie, le soleil, c'est l'amour, le sommet, c'est un piège entre eux, un abîme millionnaire, un nom dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau dans l'air. I think my pronunciation of un arbre millionnaire, un arbre, is kind of how she's saying it, even though I feel like that might not necessarily be it. I could be wrong. I don't know. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un reste de son, c'est un pied sur la terre, c'est un et la duvet, c'est la vie, le soleil, c'est un mot, le sommet, c'est un piège entre eux, un arbre millionnaire, un nom dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau dans l'air.
Okay, I almost kind of lost my spot, but I remembered it though. Okay. Um, un poids, une pierre, un chemin que je mis, un resto de sang, c'est un pieu solitaire, c'est un et la duvet, c'est la vie, le soleil, c'est l'amour, le sommet, c'est un piège en travers, un abîme mayonnaise, un nom dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau dans l'air. Alright. Un arbre millionnaire, un nom dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau dans l'air. Let's see if I can memorize it without looking at the words. I don't know. Un pas, une pierre, un chemin que je mis, un resto de racine. C'est un pied sans l'été, c'est à la duvet, c'est la vie, le soleil, c'est l'amour, le sommet, c'est un piège en travers. Un arbre millionnaire, un nom dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau dans l'air. Oh my god, I memorized it! Okay. All right, I want to try it again without looking. Okay. Un poids, un pas, une pierre, un chemin que je mis, un resto de son, c'est ta pièce solitaire, c'est ta la duvet, c'est la vie, le soleil, c'est l'amour, le sommet, c'est un piège en travers, un arbre millionnaire, un nom dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau dans l'air. All right. Memorizing the words. Okay, so now I know I can at least practice it without working on it. So like I can just kind of like sing this to myself and then try to remember the meanings of the words because we're speaking French now. All right. All right. C'est un trop qui pourrit. C'est un trop qui pourrit. C'est la neige qui fond. All right. C'est un tronc qui pourrit. C'est un tronc qui pourrit. Is the trunk of something that's rotting. Oh, pourri. C'est un tronc qui pourrit. C'est la neige qui c'est la neige qui fond. C'est la neige qui fond. All right. Let me just. All right, two more lines, and then that's the first paragraph. The first two paragraphs. Un pas, une pierre. Un pas, une pierre, un chemin que je mis, un resto de signe. C'est un pieu solitaire, c'est un et la duvet, c'est la vie, le soleil, c'est l'amour, le sommet, c'est un piège en travers. Un arbre millionnaire, un nom dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau dans l'air. C'est un truc qui pourrit, c'est la neige cafard. Something like that. I'm pretty sure the pronunciation might not be accurate, but c'est un tronc qui pourrit. C'est un tronc qui pourrit. C'est la neige qui fond. C'est la neige qui fond. C'est un tronc qui pourrit. C'est la neige qui fond. C'est la neige. C'est la neige qui fond. C'est la neige qui fond. C'est un tronc qui pourrit. That's a tongue twister there. C'est un tronc. C'est un tronc. C'est un tronc qui pourrit. C'est un tronc qui pourrit. C'est la neige qui fond. C'est un
C'est un train. C'est un train qui pourrit. C'est la neige qui fond. C'est un train qui pourrit. It's like that part of the song and it being a tongue twister. Like, Anna boy, Anna boy, Anna boy, me yene. Oh non, oh non, oh non, dans le bois. C'est un chat qui aboie. C'est un oiseau dans les. C'est un train qui pourrit. C'est un, c'est un train qui pourrit. C'est la nage qui fond. C'est la nage qui fond. Anna boy, me yene. On le donne les bois, on le donne les bois. C'est un chat qui aboie, c'est un oiseau dans l'air, c'est un train qui pourrit, c'est la neige qui fond. Okay. C'est un train qui pourrit, c'est un train qui pourrit, pourrit. C'est la neige qui fond. C'est un train qui pourrit, c'est la neige qui fond. Alright. Anna Bimeyene, Anna dans le bois. Okay. Anna Bimeyene, Anna de le bois. Anna dans le bois. C'est un chat qui aboie, c'est un oiseau dans l'air. C'est un train qui pourrit, c'est la neige qui fond. Alright. C'est un train qui pourrit, c'est la neige qui fond. I feel like learning each line is getting easier. Alright, let's try from the top. Pas bien que à chemin que je en poste aussi. C'est un pièce à l'été, c'était la durée, c'est la nuit des soleils, c'est l'amour le soleil, c'est un piège entre un œuf c'est un chat qui est beau, c'est un poil c'est un qui. Ah, shit. Alright. Un pas, une pierre, à chemin que je on reste aussi. C'est un pièce à l'été, c'était la durée, c'est la nuit des soleils. C'est vraiment le sommet, c'est un piège entre on a dans la voix, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau d'aller, c'est un train qui... C'est un train qui pourrit, c'est un train qui pourrit, c'est la neige qui fond, c'est la neige qui fond. Goodness. Okay. C'est un train pour... C'est un train qui pourrit, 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 pourrit. C'est la neige qui fond. C'est un train qui pourrit. C'est la neige qui fond. C'est un train qui pourrit. Train qui pourrit. C'est la neige qui fond. C'est un train qui pourrit. C'est la neige qui fond. Un abominable. Un dans le bois. C'est un chat qui aboie. C'est un oiseau dans l'air. C'est un train qui pourrit. C'est un train qui pourrit. C'est la neige qui fond. Un abominable. Un dans le bois. Un abominable. Un dans le bois. C'est un chat qui aboie. C'est un oiseau dans l'air. C'est un train qui pourrit. C'est la neige.
C'est la neige qui fond. All right, let's try it again. C'est la neige. On est dans le, on est dans le, on est dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau dans l'air, c'est un tronc qui pop, c'est la neige qui fond. Okay, it's quick. It's like she gets right into it. So c'est un tronc qui pourrit, c'est la neige qui fond. On a bu millionnaire, on nage dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau dans l'air, c'est un tronc qui pourrit, sans, c'est un, c'est un tronc qui pourrit, c'est la neige qui fond, c'est un tronc qui pourrit, c'est la neige, c'est la neige qui fond. But it's like quick. C'est non, c'est un tronc qui pourrit, c'est la neige qui fond. C'est le chat qui aboie, c'est un oiseau dans l'air. C'est le tronc qui pourrit, c'est la neige, c'est la neige. C'est la neige qui fond, c'est la neige. C'est un tronc qui pourrit, c'est la neige qui fond. C'est la neige, c'est le tronc qui pourrit, c'est la neige qui fond. C'est un tronc qui pourrit, c'est la neige qui fond. Un arbre millénaire, un dans le bois. C'est un chat qui aboie, c'est un oiseau dans l'air. C'est un tronc qui pourrit, c'est la neige qui fond. All right. Un dans le bois. Un un down there. I'm messing that line up because it's throwing me off a little bit, but all right. C'est la vie, le soleil. C'est l'amour, le sommeil. C'est un piège à trouver. On a on est dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau dans l'air. C'est un trou qui courit, c'est un piège qui fait. C'est un trou qui courit, c'est la neige qui fait. There we go. On est dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau dans l'air. C'est le trou qui courit, c'est la neige qui fait. Okay. But it's the Anna be my Anna ba millionnaire. On nom dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau dans l'air. C'est un temps qui pourrit, c'est la neige qui fond. Okay, I'm getting that part. All right, I'm starting it from the top. Ah, une pierre, un chemin que chemin, on reste baissé. C'est un pied sur la terre, c'est un à la rivière, c'est la nuit, le soleil. C'est le mauvais sommeil, c'est un piège contre ah, on a le bon, c'est un chien qui aboie, c'est un oiseau de on a tout down. C'est un tranquille pourri. C'est un tranquille pourri. C'est un tranquille pourri. C'est le neige qui fond. All right, let's just work on that line because that's a tongue twister there.
c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau d'aile. C'est le train qui parie, c'est la neige qui fond dans le ciel. En attendant, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau d'aile. C'est un train qui parie, c'est c'est un train qui... Alright. C'est un chat qui aboie, c'est un oiseau d'aile. C'est un train qui parie, c'est une neige qui fond dans le ciel. Okay. Oh, this is how y'all been seeing me this whole time. Okay. All right, you know what? I'm gonna switch this around a bit. Okay, there we go. Cause you know what? I know y'all might not be looking at these lyrics, but c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau dans les... Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un reste dessus, c'est un puce à l'été, c'est un la duvet, c'est la vie, le soleil, c'est l'amour, le sommet, c'est un piège entravé, un arbre millionnaire, un nom dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau dans l'air, c'est un train qui pourrit, c'est la neige qui fond. All right, I'm getting it. It's just singing it with her because she's so like quick with it. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un resto dessus, c'est un puce à l'été, c'est un et la duvet, c'est la vie, le soleil, c'est l'amour, le sommet, c'est un piège entre un arbre millionnaire, un nom dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau dans l'air, c'est c'est un train qui pourrit, c'est la neige qui fond, c'est un train qui pourrit, c'est un train. C'est un train qui pourrit. C'est un train qui pourrit. C'est la neige qui fond. Alright. C'est un train qui pourrit. Or, c'est un chat. Um, un abri millionnaire. Un nœud dans le bois. C'est un chat qui aboie. C'est un oiseau dans l'air. Un train. C'est un train qui pourrit. C'est la neige de fond qui fond. Qui fond. Yeah. C'est la neige qui fond. Un pas, une pierre, un chemin que je un poste dessus. C'est un que c'est le thème. C'est un la durée. C'est la vie des soleils. C'est le mauvais sommeil. C'est un piège entre c'est un chat qui est pas. C'est un oiseau d'amour. C'est un truc qui pourrait. C'est le neige qui pourrait. C'est un mystère. All right, I want to keep doing it with that line. Pas une pierre, un chemin que je un poste dessus. C'est une pièce à l'été. C'est là et la durée. C'est là. C'est le sommet. C'est une pièce entre c'est un chat qui est froid. C'est un oiseau de c'est un truc qui pourrit. C'est la neige qui fond. C'est la neige qui fond. C'est la neige qui fond. C'est la neige qui fond.
Okay. Une paix, un chemin que je on reste dessus. C'est un pied sur la tête. C'est là et la durée, c'est là le soleil. C'est l'amour le soleil, c'est un piège entre on ne dort pas, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau d'arrêt. C'est le tronc qui pourrit, c'est la neige qui fond. All right. I want to get these next two lines. Le mystère est profond. Le mystère est profond. Le mystère est profond. Le mystère est profond. C'est un train qui pourrit, c'est la neige qui fond. Le mystère est profond. La promesse est de vie. Le mystère est profond. La promesse est de vie. All right. Le, le mystère est profond. La promesse de vie. Le mystère est profond. La promesse de vie. Le mystère est profond. It's like, let me stay here. Le mystère est profond. La promesse de vie. La promesse de vie. La promesse de vie. Le mystère est profond. Le mystère. Le mystère est profond. La promesse de vie. Le mystère est profond. La promesse de vie. All right. Le mystère. Le mystère. Le mystère. Le mystère profond. Le mystère. Le mystère profond. La promesse de vie. Le mystère profond. La promesse de vie. Le mystère profond. La promesse de vie. C'est un train qui pourrit, c'est la neige qui fond, le mystère est profond, la promesse de vie. I think I'm saying it right. C'est un oiseau de c'est un train qui pourrit, c'est la neige qui fond. Le mystère est profond, la promesse de vie. Okay. If I can get this last section, all right, let's do that. C'est un oiseau de c'est un train qui pourrit, c'est la neige qui fond, le mystère qui fond. Le mystère profond, le mystère profond, le mystère profond, la promesse de vie.
Les promesses de vie. Les me... C'est un train qui pourrit. C'est la neige qui fond. Le mystère est profit. Prend fond. C'est la neige qui fond. Le mystère est profit. Le mystère. C'est la neige qui fond. All right, let's do it from the top. Let's get it together. Hashemakishmi. Papailke, Hashemakishmi. Arostolisa. Metapisalite. Setane la dive. Sela. Sela molesi. Sitangesh contra. C'est un chien qui est bon, c'est un oiseau d'âme, c'est un tronc qui pourrit, c'est la neige qui fond, ce n'est pas faux, la promesse est divine. Hey, purr. Papa Inter, Ashima Kashmi, en reste aussi, c'est un puce sur la terre, c'est un et la durée, c'est la vie, c'est la mort de ce c'est un peu encore. Un éléphant, c'est un chat qui boit, c'est un oiseau d'année, c'est un tronc qui pourrit, c'est la neige qui fond, c'est le monde, c'est le fil. Alright, that last line. C'est un tronc qui pourrit, c'est la neige qui fond. C'est la neige qui fond, le mystère. C'est un tronc qui pourrit, c'est la neige qui fond, le mystère est profond, la promesse divine. Or something like that. Un éléphant, c'est un chat qui est bon, c'est un oiseau d'année, c'est un tronc qui pourrit, c'est la neige qui fond, le mystère est profond, la promesse divine. La promesse, la promesse divine. La promesse de vie, la promesse de vie, la promesse de vie. C'est un tronc qui pourrit, c'est la neige qui fond, le mystère est profond, le mystère est profond, la promesse divine. C'est un tronc qui pourrit, c'est la neige qui fond, le mystère est profond, la promesse divine. En bas millionnaire, un nœud dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau dans l'air, c'est un tronc qui pourrit, c'est la neige qui fond, le mystère est profond, la promesse est divine, la promesse est divine. Oui. C'est un tronc qui pourrit, c'est la neige qui fond, le mystère est profond, la promesse est divine. It's like these notes, the words, Lord, it's such a tongue twister. En un bois millionnaire, un nœud dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau dans l'air, c'est un truc qui pourrit, c'est la neige qui fond, le mystère est profond, la promesse est divine. Alright. En un bois millionnaire, un nœud dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau dans l'air,
C'est toi qui pourrit, c'est la neige qui fond, le mystère est profond, les promesses divines, les promesses divines. En Abraham est né, on est dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau d'ailé, c'est le tronc qui pourrit, c'est la neige qui fond, le mystère est profond, les promesses divines, le mystère est profond, les promesses divines. Okay. En Abraham est né, on est dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau d'ailé, c'est le tronc qui pourrit, c'est la neige qui, c'est la neige qui fond, le mérite est profond, les promesses divines. En Abraham est né, on est dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau d'ailé, c'est un tronc qui pourrit, c'est une neige qui fond, le mystère est profond, les promesses divines. All right. En Abraham est né, en Abraham est né, on est dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau d'ailé, c'est un temps qui pourrit, c'est la neige qui fond, le mystère est profond, les promesses divines. Alright, let's see if I can do it all together. Un pas, une pierre, un chemin que j'ai mis, un reste de sang, c'est un pieu solitaire, c'est un et la duvet, c'est la vie, le soleil, c'est l'amour, le sommet, c'est un piège en travers. En abominable, on est dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau dans l'air, en entrant qui pourrit, c'est le neige qui fond, c'est le mystère, ce mystère est profond, la promesse divine. My goodness. All right. En abominable, on est dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau dans l'air, en entrant qui pourrit, c'est la neige qui fond, le mystère est profond, les promesses divines. All right, from the top, let's see if I got it. Ah, une bulle, un démon qui gémit, un reste de récit. C'est un peu solitaire, c'est un la divine, c'est la vie le soleil, c'est l'amour le soleil, c'est un peu entre c'est un chat qui est beau, c'est un oiseau de c'est un truc qui pourrit, c'est la neige qui fond, c'est le mystère profond, promesse divine. Wow, and this is a hard song. This is a hard song for a lot of reasons, right? Like we got a language barrier. It's a lot of even if this was in English, this would be a challenging song because it's very wordy. It's a lot of words. It's a lot of different words. It's not like it's a lot of repeating parts. There are some repeats in this song, but it's very wordy. The guitar part is a bossa nova cadence, which is like syncopated. It's a lot going on, essentially, but it's syncopated. You got a lot of words. It's another language. But here we are, getting it done, doing the damn thing. Yeah, this is a bit of a challenge. And I didn't really have any expectations in terms of how much I was going to try to learn today. I was just going to go with the flow, but I'm surprised I have as much done as I do. I think we got two sections done so far. And then there are some moments where it does repeat. So, all right. Un pas, une pierre, un chemin que j'ai mis, un reste de sang. C'est un pieu solitaire, c'est un et la duvet, c'est la vie, le soleil, c'est l'amour, le sommet, c'est l'amour, le sommet.
C'est un piège entrave. Un arbre millénaire. On est dans le bois. C'est un chat qui aboie. C'est un oiseau d'aller. C'est un tronc qui pourrit. C'est le, c'est la neige qui fond. Le mystère est profond. Les promesses divines. Alright, I gotta get that section. Un pas, une pierre, un chemin que chemin. Un reste de signe. C'est un pieu solitaire. C'est un et la duvet. C'est la vie, le soleil. C'est un mollet sommet, c'est un piège entre eux. Un arbre millénaire, un nœud dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau d'aller, c'est un tronc qui pourrit, c'est la neige qui fond, c'est un mystère qui est profond, les promesses du vie. I know I'm like ridiculous being excited each time I get it, but I'm like, I'm just gonna celebrate myself, okay? Anyway, all right. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un reste de sang, c'est un puits solitaire, c'est un et la duvet, c'est la vie, le soleil, c'est l'amour, le sommet, c'est un pieu, un travers, un arbre millénaire, un nœud dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau dans l'air, un tronc, un tronc qui pourrit, c'est la neige qui fond, le mystère profond, les promesses du vie. Le mystère profond, le promesses de vie. All right. Un arbre millénaire, un nœud dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau d'aller, c'est un tronc qui pourrit, c'est la neige qui fond, le mystère profond, les promesses de vie. Un pas, une pierre, un chemin qui chemine. Un pas, une pierre, un chemin qui chemine, un resto de sang, c'est un puits solitaire, c'est un et la duvet, c'est la vie des soleils, c'est un mollet sommet, c'est un piège entre eux, un arbre millénaire, un nœud dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau d'aller, c'est un tronc qui polie, c'est un tronc qui polie, c'est la neige qui fond, le mystère est profond, les promesses du vie. That R is just so rough. Like, French is a pretty language, but when it's fluent, you know? All right, I'm gonna do it again. Un pas, une pierre, un chemin qui chemine, un resto de raison, c'est un pieu solitaire, c'est un et la duvet, c'est la vie, le soleil, c'est l'amour, le sommet, c'est un piège entre eux, un arbre millénaire. Un nœud dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau d'aller, c'est un tronc qui pourrit, c'est la neige qui fond, le mystère est profond, les promesses de vie. Okay, 2 lines. We got 2 sections in French. Let's go. Un pied. Redo. Un pied. Un pas. Un pas. You know that. Un pas, un pied, un chemin qui chemine. Un reste de récit. C'est un pieu solitaire. C'est un elle a duvet. C'est la vie, les soleils. C'est l'amour, les soleils. C'est un pieu entre c'est un chat qui aboie. C'est un oiseau d'air. C'est un tronc qui pourrit. C'est la neige qui fond. Les mystères profonds. Les promesses de vie. Oh, good, good. I just need to get the beginning. You know, I think I'm saying c'est un elle de c'est un reste de c'est un pieu solitaire. C'est un elle a du verre. I think I'm saying it right. Just all right. Un pas, une pierre, un chemin qui chemine, un reste de c'est un pieu solitaire. C'est un elle a du verre. C'est la vie des soleils. C'est l'amour des soleils. C'est un pieu entre un arbre
Cette chair qui est pour c'est un oiseau de c'est un truc qui parle, c'est le neige qui parle, le mystère qui parle, les promesses des vies. Un pas une pierre, un chemin qui chemine, un reste de ciel. C'est un pieu solitaire, c'est un île à duvet, c'est la vie, le soleil, c'est l'amour, le sommeil, c'est un pieu entre un homme un nœud dans le poing, c'est un chien qui est bois, c'est un oiseau d'air, c'est un truc qui pourrit, c'est la neige qui fond, le mystère profond, les promesses du fond. All right, I need to get that cue better. Pas une pierre, un chemin que chemine, un resto de aussi. C'est une pièce de terre, c'est un île d'hiver, c'est la vie des soleils, c'est l'amour des sommeils, c'est un piège entre eux. Un abîme, un énorme poids, c'est un chien qui est pour c'est un oiseau de mer, c'est un truc qui brûle, de la neige qui fond, les plastiques profonds, les promesses du fond. All right, so we got two sections in a night. What in 2 hours about? Not bad. In pied, un chemin que je un resto de cire. C'est un pied solitaire, c'est un ciel à vivre, c'est la vie le soleil, c'est l'amour le soleil, c'est un pied fictif. Un abandonné, un élan, c'est un chien qui est froid, c'est un oiseau de nuit. Un autre qui porte, c'est la neige qui porte, un mystère qui profond, c'est des all right. So, pretty good so far. It was just that one part. Um, c'est un crash. Un poids, une pierre, un chemin qui suffit, un reste aussi. C'est un puce à la tête, c'est un aile à vivre, c'est la vie le soleil, c'est le le soleil, c'est un piège à travers. C'est un chien qui est bois, c'est un oiseau de mer, c'est un truc qui pourrit, c'est la neige qui fond, les mystères profonds, les promesses du vie. Un pas et une pierre, un chemin que je un faisceau de ci. C'est un pied sur la terre, c'est un aile à vivre, c'est la vie le soleil, c'est l'amour le soleil, c'est un pied à chaque. En avant, c'est un chien qui est froid, c'est un oiseau d'air, c'est un truc qui pourrit, c'est la neige qui fond, c'est le mystère profond, les promesses du vie. All right, so now let's do it 5 times each. Hopefully, no fuck ups. And if we mess up, we just do it again. Une pierre, un pas, une pierre, un chemin que chemin, un poste de ciel. C'est un puce à la terre, c'est un aile à l'hiver, c'est la vie des soleils, c'est l'amour le soleil, c'est un piège entre eux. On a volé, un avion, c'est un chien qui est beau, c'est un oiseau d'air, c'est un truc qui pourrit, c'est la neige qui fond, le mystère profond, promesse de vie. I'm going too hard in the art and the mystery, but it was done well altogether. Un poids, un pied, un chemin que chemin, un reste de vie. C'est un pied sur la terre, c'est un île à vivre, c'est la vie le soleil, c'est l'amour le soleil, c'est un piège à travers. Un avant, un nœud dans le poids, c'est un chien qui est bois, c'est un oiseau de mer, c'est un truc qui pourrit, c'est la neige qui fond, le mystère est profond, les promesses du okay, not bad. I messed up the beginning a little bit, but it's okay. Un pas, une pierre, un chemin que je suis.
Entre ça aussi, c'est un pièce à la terre, c'est un hiver, c'est la vie, le soleil, c'est l'amour, le sommet, c'est un piège entre un c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau blanc, c'est un truc qui porte, c'est le neige qui vole, des mystères profonds, des promesses et des All right, four. Une pierre à son lac gelé, en resta dessus, c'est une pièce solitaire, entre les univers, c'est la vie et soleil, c'est le corps et soleil, c'est un piège entre c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau blanc, c'est un truc qui c'est le neige qui la mystère profond, des promesses et des rires. Un plat, une pierre, un chemin que je mets, entre ce ici, c'est une pièce solitaire, c'est la durée, c'est la vie des soleils, c'est le jour et le soleil, c'est un piège entre c'est un chien qui est bois, c'est un oiseau d'alerte, c'est un train qui pourrit, c'est la neige qui fond, le mystique est profond, les promesses et Okay, that was good, and I want to do it like five more times. Bien, afirma que je suis en reste ici. C'est un pièce solitaire, c'est un réel adieu, c'est la vie, le soleil, c'est l'amour, le soleil, c'est un piège entre c'est un chien qui est bon, c'est un oiseau d'air, c'est un temps qui pour nous, c'est la neige qui fond, c'est mystique et profond, promesse et bien, afirma que je suis en reste ici. C'est un pièce solitaire, c'est un réel adieu, c'est la vie, le soleil, c'est l'amour, le sommeil, c'est un piège entre c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau de mer, c'est un temps qui brûle, c'est la neige qui fond, c'est mystique et profond, des promesses et des une pierre à son que je mets, en passant dessus, c'est un pièce solitaire, c'est un réel adieu, c'est la vie, le soleil, c'est l'amour, le sommeil, c'est un piège entre c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau de mer, c'est un trou qui pourrit, c'est la neige qui fond, le mystère profond, des promesses et des fous. Une pierre à chemin que je en reste dessus. C'est un pièce solitaire, c'est un île à duel, c'est la vie, le soleil, c'est l'amour, le sommeil, c'est un piège entre un c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau de c'est un truc qui pourrait, c'est la neige qui fond, c'est un mystique profond, les promesses et des un pas, une pierre, un chemin que je en reste dessus. C'est une pièce solitaire, c'est un réel adieu, c'est la vie, le soleil, c'est l'amour, le sommeil, c'est un piège entre c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau de mer, c'est un truc qui vole, c'est la neige qui fond, des mystères profonds, des promesses
Okay. So we got two lines down, darling. Okay. Um okay. It first of all, it's easier than I thought it would have been. I mean, ideally it would be because I know some of these words. I know some of these words, but literally I do. Um and I understand the structure of the language a little bit in terms of the un, la, se, qui, and stuff like that. Like some of the basic words, like the is, it's, the feminine and masculine understanding of the language and everything. So that makes it a little bit easier to understand. And like some of the words I know, but not all of them. Enough for me to like understand what's happening here. So, all right, we got two paragraphs down. I mean, this song, now that I'm scrolling down, it looks a little daunting a bit, but I know one of these sections repeats. So it shouldn't be that hard. C'est un oiseau dans l'air, c'est un oiseau qui se pose, you know, and it's just a little different. But I mean, whatever. I feel like it shouldn't take me too long to learn this. But I'm excited to keep practicing this. All right, so mega challenge. Let's see if I can memorize it without looking at the lyrics. Um, à pas une pierre, à chemin que chemin, en restant de signe, c'est ta pierre que ça l'était, c'est ta et la duvet, c'est la ville et soleil, c'est l'amour le sommet, c'est un piège en travers, en abat millionnaire, un nœud dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau d'aller, un autre qui pourrit, c'est la neige qui fond, la mystère parfois, les promesses divines. Okay, okay, all right, all right, all right, all right. All right, all right, all right. All right, I want to do that again. But I was like, I'm probably not going to remember that much, but I actually did. Okay. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un restant de signes, c'est un peu saleté, c'est un et la duvet, c'est la ville le soleil, c'est l'amour le sommet, c'est un piège en travers, un abat millionnaire. Un nœud dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau d'aller, c'est un train qui pourrit, c'est la neige qui fond, la mystère profond, les promesses du vie. Wow. I didn't expect me to learn this much this quick. I mean, what has it been? Like two I mean, I've been on here for 3 hours, but I pretty much spent time focusing on this song for 2 hours. So essentially a paragraph an hour, really. For me to really like get the words, get the pronunciation, and memorize it too. Un pas, une pierre, un pas, une pierre, un chemin que chemin, un reste de signe, c'est un là. I keep jumping that line. C'est un peu solitaire, c'est un peu solitaire. Okay. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un restant de signes, c'est un peu solitaire, c'est un et la duvet, c'est la vie le soleil, c'est l'amour le sommet, c'est un piège en travers, un abat millionnaire, un nœud dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau d'aller, c'est un train qui pourrit, c'est la neige qui fond, le mystère profond des promesses divines. All right, let's try it again fluidly. Un pas, une pierre, un chemin que chemin, un reste de signe, c'est un peu solitaire, c'est là, et la duvet. Like, I know that one. C'est là et la duvet. C'est un et la duvet. C'est un et la duvet. C'est la vie, le soleil. All right, all right. Let's start again.
Un pas, une pierre, un chemin que je mis, un resto de racines, c'est un pieu, c'est l'été, c'est un et la duvet, c'est la vie, le soleil, c'est l'amour, le sommet, c'est un piège entre on a pas millionnaire, elle en a de moi, un nœud dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau d'aller. En entrant qui pourrit, c'est la neige qui fond, un mystère profond, les promesses divines. Un mystère profond, les promesses divines. The R doesn't have to be so hard. Okay. Un pas, une pierre, un chemin que je mis, un resto de sang, c'est un pieu sur le terre, c'est un et la durée, c'est la vie, le soleil, c'est l'amour, le soleil, c'est un piège en travers, un abandonné, un nœud de bois, un nœud dans le bois. I mixed up the L. Un nœud dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau d'aller, c'est un prince qui pourrit, c'est la neige qui fond, le mystère est profond, les promesses du vie. Alright. Un pas, une pierre, un chemin que je mis, un ressort de racines, c'est un pieu sur le terre, c'est un et la duvet, c'est la vie, le soleil, c'est l'amour, le sommet, c'est un piège en travers, un arbre millénaire. Un nœud dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau d'aller, c'est un tronc qui pourrit, c'est la neige qui fond, le mystère est profond, les promesses du vie. Better. Un pas, une pierre, un chemin que je mis, un resto de ressent, un appel, c'est un peur, c'est un peu solitaire. Ok. Un pas, une pierre, un chemin que je mis, un resto de racine, c'est un peu solitaire, c'est un et la durée, c'est la vie, le soleil, c'est l'amour, le sommet, c'est un piège en travers, un arbre millionnaire, un lune de bois, c'est un nœud dans le bois. Un nœud dans le bois, c'est un chat qui aboie. C'est un chat qui aboie, c'est un oiseau d'aller. C'est un tronc qui pourrit, c'est la neige qui fond. Le mystère est profond, les promesses divines. Alright. Un poids, un pied, un chemin. Un pas, une pierre, un chemin que je mis, un resto de racine, c'est un pied solitaire, c'est la c'est la est, c'est temps est là, c'est temps est là, c'est temps est la durée, c'est la vie, le soleil, c'est l'amour, le sommet, c'est un piège en travers, un arbre millénaire, un nœud dans les bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau de lait, c'est un tronc qui pourrit, c'est la neige qui fond, le mystère est profond, les promesses du vie. Okay. Un pas, une pierre, un chemin que je mis, un resto de racines, c'est un pieu sur la terre, c'est un et la durée, c'est la vie, le soleil, c'est l'amour, le soleil, c'est un piège en travers, un arbre millénaire, un nœud dans le bois, c'est un chat qui aboie, c'est un oiseau d'aller, c'est un tronc qui pourrit, c'est la neige qui fond, le mystère est profond, les promesses du vie. All right, I'm pretty proud of this. I'm gonna keep practicing this, but yeah. So vocal practice was a little different today. We did not go through our usual songs. That's because right now I don't have a particular set scheduled right now, so I'm working on that. That's pretty much what I've been working on during the day. Is like getting my pitch emails to start booking some exciting gigs. Then once I have something set in stone, I'll share it with you guys. But this was fun. I enjoyed this. It was cool getting back into French. I mean, I've been listening to French bossa nova music recently, and there's one particular artist. I've been listening to some Stacey Kent, but there's also another artist whose name I don't remember. But
Oh no, it's not in this playlist. Uh, okay. Coralie Clement. I hope that's how you say her name. She has a song that I want to learn too. It's L'ombre et la lumière. Very jazzy vibes. And then there's Samba Mon Core Kibat. It's like in my Parisian lifestyle playlist. Cause I just love Parisian things. I love Paris. Um and especially Parisian bossa nova music, Parisian jazz is so a vibe for me because, it's a vibe. It's good music. So, yeah. But that's I don't know, I've just been in that mood. And this is one of the songs that I have been listening to, and I knew this song for a while because I had a bossa nova playlist from like years ago, and it had the song Agua de Marco, the Portuguese version. And then when I was listening to my French playlist songs that they put on YouTube, like Parisian girl vibes, Wake Up in Paris. And I'm like, a girl can dream until one day the dream is manifested into a reality in a good way. And this song was in here, and I was like, this song sounds familiar. Like, I know this song, but I don't know if it's in a different language or not, but the name didn't look familiar. Like, I didn't know what the Portuguese name was, but when I seen the words, I knew what it was. So I was like, okay, hold on, let me look this song up. And lo and behold, it was the song that I thought it was, but it was a French version. So I'm like, all right, cool. Let me try to learn this song. Um, and especially because Divine, like the first chords in the first section of the song are bossa nova chords. And that's a whole story in itself that I'm not going to get into. But I was really in a bossa nova vibe, and I wanted to learn some bossa nova chords, and I was gifted that chords during a very interesting time in my life. And yeah, even though I feel like how it's played on the actual song is a bit of a struggle, it's very demo vibe, but I can play it closer to the bossa nova rhythm now. Um, and so I'm like, okay, I want to play more bossa nova songs. So yeah, and that's what I'm doing. So there's that. But but yeah, so we're learning another bossa nova song, and this time in French. So that's exciting. Um, it's very exciting. And I'm surprised that I was able to learn as much as I know right now. So shout out to me for that. Shout out to learning. All right, but it's 10 o'clock. It's getting late. It's getting late. Why you gotta be here? Um, so I want to end on a prayerful note. Um, so give me a second. I forgot the name of the psalm that I want to do, so I got to figure it out, and then we'll read it. Okay, I got my cute, handy dandy little Bible. Well, it's like half a Bible. It's only New Testament, but that's where all the good stuff is. It's like, nah, no shade, no shade to Old Testament. But Psalms is in here. We got Jesus up in here. You know, um,
Proverbs. I look, let me tell you something. If it's something to know about me, is that I'll be thumping in the Bible. Okay. But okay, so there's been times recently where people will ask me like if I'm Christian. And I can't really say that I'm Christian, but a cousin of mine, shout out to her actually, my cousin Jasmine, who gifted me a book that I'm reading right now years ago, um, about almost 10 years ago. And I hadn't gotten through that book, but I'm almost done. I'm almost done the book, but it's right on time though. It's right on time. And I started reading it years ago, but I didn't finish it. But now I'm like in the middle of it. I'm reading like 20 books at the same time because y'all keep making all these book references, right? So, like, damn, let me first is one book, then it's another book. And, and plus, that's just how I read, depending on what it is. Like, there might be a book that I'm really into, and then I'll just read the whole thing if it's, you know, sizable enough for me to do that. But anyway, that's beside the point. But I bring her up to say she I don't even know if y'all can hear me, child. Okay, anyway. Um Basically a cousin of mine I was talking to um years ago, and she was explaining to me that the church that she was going to at the time, where she lived in New Orleans, I believe, was a Unitarian church. And essentially it kind of welcomes other spiritual groups, and it's not limited to just Christianity. And when I looked up the definition of it, I felt like it best described my spiritual space right now. It's not like I solely subscribe to one thing in a way where I feel like somebody else's spiritual group is wrong. I feel like I see how other people's spiritual journey or their spiritual beliefs manifest in ways where like everything could be true simultaneously. And there's certain things from different spiritual practices and spiritual groups that resonate with me and help me heal. Like I'll listen to um Buddhist, um what's the word? Like parables. There's things in the elements of like African spirituality that's stuck with me in terms of like spiritual cleanses and just knowing how the energy works with orishas and stuff like that, and elements of Christianity, Proverbs with the Bible and everything. And plus, like, I love a good Christian sermon. I wish other spiritual groups had sermons the way, Black folks do. And not just Black folks, like, you know what? Even I'm not going to say no names, but not just Black people. There's some people who have some good sermons of different backgrounds. But if it's a really good sermon, then I'm here for it. But I basically resonate with the thing that feels good to me, and that elevates me, that informs me, that lifts my spirit. And it doesn't always have to be a thing with Christianity. And even with like African spirituality, that was an interesting part of my spiritual journey. It was definitely a rough part, but I learned a lot. And there was definitely times where I felt like I seen the energy of orishas come through in a positive way, um, in certain circumstances. And I'm like, okay, all right, I see this. Um, and every now and then I'll recognize it. I'm like, okay, this is giving me like Oshun vibes. This is giving me Yamaya vibes. Um, and Yeah. So anyway, so I figured out the song that I want to do. I just got to figure out which one is the correct one. Because there was one that I liked and there was one that I didn't, or at least it didn't resonate with me. I was like, I don't think this message is for me.
Okay, and this one's kind of lengthy too. I remember it being kind of long. All right. All right. So we're reading from Psalm 37, verse 1 to a million. It's like, nah, verse 1 to 40. Whew. It's a lengthy one, but good stuff. So we'll get into it. Actually, let's stop the screen share. Sure. All right. Fret not yourself because of evildoers. Be not envious of wrongdoers, for they will soon fade like the grass and wither like the green herb. Trust in the Lord and do good. Dwell in the land and befriend faithfulness. Delight yourself in the Lord, and he will give you the desires of your heart. Commit your way to the Lord, trust in him, and he will act. He will bring forth your righteousness as the light and your justice as the noonday. Be still before the Lord and wait patiently for him. Fret not yourself over the one who prospers in his way, over the man who carries out evil devices. Refrain from anger and forsake wrath. Fret not yourself, it tends only to evil. For the evildoers shall be cut off, but those who wait for the Lord shall inherit the land. In just a little while, the wicked will be no more. Though you look carefully at his place, he will not be there. But the meek shall inherit the land and delight themselves in abundant peace. The wicked plots against the righteous and gnashes his teeth at him. But the Lord laughs at the wicked, for he sees that his day is coming. The wicked draw the sword and bend their bows, and bring down the poor and needy to stay those whose way is upright. Their sword shall enter their own heart, and their bow shall be broken. Better is the little that the righteous has than the abundance of many wicked. For the arms of the wicked shall be broken, but the Lord uphold the righteous. The Lord knows the days of the blameless, and their heritage will remain forever. They are not put to shame in evil times. In the days of famine, they have abundance, but the wicked will perish. The enemies of the Lord are like the glory of the pastures. They vanish. Like smoke, they vanish away. The wicked borrows, but does not pay back, but the righteous is generous and gives. For those blessed by the Lord shall inherit the land, but those cursed by him shall be cut off. The steps of a man are established by the Lord when he delights in his way. Though he fall, he shall not be cast headlong, for the Lord upholds his hand. I have been young, and now am old, yet I have not seen the righteous forsaken, or his children begging for bread. He is ever lending generously, and his children become a blessing. Turn away from evil and do good, so shall you dwell forever. For the Lord loves justice. He will not forsake his saints. They are preserved forever, but the children of the wicked shall be cut off. The righteous shall inherit the land and dwell upon it forever. The mouth of the righteous utters wisdom, and his tongue speaks justice. The law of his God is in his heart. His steps do not slip. The wicked watches for the righteous and seeks to put him to death. The Lord will not abandon him to his power or let him be condemned when he is brought to trial. Wait for the Lord and keep his way, and he will exalt you to inherit the land. You will look on when the wicked are cut off. I have seen a wicked, ruthless man spreading himself like a green laurel tree, but he passed away, and behold, he was no more. Though I sought him, he could not be found. Mark the blameless, and behold the upright,
For there is a future for the man of peace. But transgressors shall be altogether destroyed, and the future of the wicked shall be cut off. The salvation of the righteous is from the Lord. He is their stronghold in the time of trouble. The Lord holds them and delivers them. He delivers them from the wicked and saves them because they take refuge in him. Now, that's a long one. I kind of forgot what that one was about, but I remember liking that one. Um, yeah, sometimes you need to cut off wicked vibes and inherit the land of God and be in refuge of the Lord. So, you know, not to be super deep, but to be super deep. I mean, look, that's what you get when you get me. We do our musical things, but there's always an element of healing, prayer, faith, and that's what I'm about. So, God bless you all. May you all have a great evening. I know it's going to be Thanksgiving tomorrow here in the US. If there's people watching in different places of the world, I hope you're all having a great holiday season if it is a holiday season for you guys. May you have a great time with your families. Usually, I would assume the people who gravitate towards me understand what it feels like to be somewhat of a black sheep and, you know, ostracized in a way. So if there's anybody going through that, just get through the day. I hope you enjoy your meal, pray over your food, um, and travel safely. And if you're having a Friendsgiving moment, then I hope that is the space where your chosen family is a safe place for you and where you can have a good time today. And if you have a beautiful family, if you have a healthy family system and it's something that's going to be exciting and positive for you, then bless you. I'm excited. I love that for you. I want you to have a good time and enjoy your holiday. God bless you all. It's your girl Narice. I'm getting out of here. Um, and I will see y'all later. God bless you guys and good night.